وتماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة، وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين. أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسل رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر وأعن. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En ɗon jokka laargo tafsiru Suratil An'am. En mbaalino haa aaya 153. Allah ceniiɗo wolwani en diina Silaama ka no ka woni. Deydey ko laati nder suurawol man, ngol holli yaakeeji biikle Qurayshinko'en no ɓe jogori diinaaji maɓɓe, feerna kuuje, ɓesdita, ngadda kuuje ɗe ngalaa non, karmina dabbaaji goɗɗi ko nanndi e muuɗum. Allah ceniiɗo mooɓi haa aayaaje tati man masalaaji 10. O maɓɓiri ka be wi'go: "Wa anna haadha siraati mustaqima." Ɗo ɗum ɗatal am, ka ɗo woni diina ka lisminmi on. Ɓaawo man aayaaje garanɗe ɗe kam, ɗe kam ɗe kollan to yimɓe tokkanaaki diina man kam woodi ko tammi tokkaago. Ko yimɓe tokkoto man bo daayataako, yimɓe tawan batte man. Aaya ngaranka man atfaaka dow ɗon kam, ko ka sappoto kam, onon Qurayshinko'en, ɓaawo diinaaji mon ɗi canjuɗon, on acci diina Annabi Ismail, on ngaddi diinaaji ɗe jaadanɗi be giɗaaɗe mooɗon. Allah ceniiɗo holli on diina ka mari haaje. Diina ka o mari haaje ka ɗo, naa Muhammad tan waddi ka. Summa aatayna Muusa alkitaaba, min dokkino, en mbi'ataa summa min dokki, en mbi'ataa summa, ɓaawo man, laa, en mbi'ataa non. Summa aatayna Muusa alkitaaba, min dokki non, summa ɓaawo ɗon, laa, wi'ataake bal ɗo summa, summa haa ɗo wi'ataake ɓaawo ɗon. Summa aatayna Muusa alkitaaba, min dokki Annabi Muusa alkitaaba, deftere wi'eteende Attawra, tamaman, nde timmidinde, ala alladhi, dow ɗum, ahsana, ɓuran ɗum wooɗgo har kiitaaji, wa tafsilan, nde ɗon feti bo, li kulli shay'in, har kala huunde fuu, wa hudan, nde kanda har ɓe nde nelda e muuɗum'en, wa rahmatan, nde enɗam Allah ceniiɗo hakkunde mum be maɓɓe. Amma la'allahum, Allah ceniiɗo waɗi ɗum ngam no kamɓe ɗo, bi liqa'i rabbihim, ɓe nuɗɗina, yu'minuna, ɓe nuɗɗina, bi liqa'i rabbihim, giiduki be jawmiiɓe. Ɗo woni maana karfeeje man kam. Summawol ngol ɗo ko cappinoɗen naane, haa luga arabiya ɓe mbi summa to wari ka fuu ɓe mbi'a jaa Ibrahimu summa Zaydun. Bi maana ɓe ngarday, ɓe fuu ɓe ngarɓe kam, amma Ibrahimu arti wargo, ɓaawo man zamanuyel seeɗa Zaydu bo wari. Ɗo woni maana summa luga arabiya. Amma babal ɗo ɓe mbi naa non ɗum woni. Innama summawol haa ɗo khabaru dow khabaru. Khabaru Allah ceniiɗo wi: "Wa anna haadha siraati mustaqiman", bana dokkirmi annabiijo diina timmiditka ɗo bo, naa kanko feere maako. Annabi Muusa bo non. Idan summawol man ɗo naa ɗum tartibu zamani, rutba walaa haa ton. Ngam annabi Muusa yeeso moyjo woni? Yeeso annabiijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o artu ɗum. Iban nde o artu mo kam, nden kam laatataako summa man ɗo haa mbi'en ɗum tartib man ni, ɓaawo annabiijo, annabi Muusa bo hokka. Laa, annabi Muusa hokka deftere, Allah ceniiɗo ko waddiri nde haa ɗo, ngam kamɓe man woodi fewre ɓe pewno haa daayi ɗum caalinoɗen ɗum yeeso suumaye. Laa shakka tafsiru man en anndi yeeso, nder tana suumaye bo tafsiru man ɗo jokki hasaba wonduɓe be am ɗo anndi ɗum. En jaalino haa ɓe pewi fewre maɓɓe, ɓe mbi: "Ma anzala Allahu ala basharin min shay. Qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa." Ɓe pewnuno, ɓe mbi, nde ɓe calora jotta kam, ɓe mbi: "Aslan naa an a nelaaka ma, aslan ma Allah meeɗay jippingo deftere dow goɗɗo nelaaɗo fuu." Allah ceniiɗo wi ɓe ko walaa deftere warani on bo, ƴamɓe le ya Muhammad: "Qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa." Deftere nde annabi Musa alayhi salatu wassalam warduno, hokki Yahuuda'en ɗo, moy kayre bo jippini nde? Idan nde ɓe njankirno ɗo, Jawmiraawo ceniiɗo lori haa aaya ragare haa ɗo, wi ɓe bana njankirnoɗon ndeya man ɗo, nde man bo mislu dhalika. Allah ceniiɗo lorni wi tamaman. Atayna Musa alkitaba, min dokki annabi Musa alkitaba, deftere wi'eteende Tawrata, ko ngam on pewnino on mbi Jawmiraawo ceniiɗo jippinay nde bo. Summa atayna Musa alkitaba tamaman, nde timmidinde, ala alladhi, ɗo ɗum, ahsana, ɓuran ɗum wooɗgo, wa tafsilan li kulli shay. Laa shakka Allah ceniiɗo manti Tawrata haa ɗo jamum ɓe mbi. Jawmiraawo ceniiɗo wi nde alkitab, hokkugo nde alif be laamu holla nde timmidinde haa maare. Wi nde tamaman, kalkal, bi maana kalimol tamaman malla lorna ɗum haa deftere man, malla bo tamaman bana onon min neldi her mooɗon annabiijo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o waddani on deftere wi'eteende Qur'an, banni man min nelduno haa moyjo, haa annabi Musa bo, kanyum bo min jippino dow muuɗum deftere wi'eteende At-Tawra. Tamaman, bi maana ummaatoore nde Tawra warani ɗum, onon bo warani on ɗume jum wi'ete ɗum Qur'an. Tamaman kalkal, malla bo tamaman deftere man nden haa maare ɗon tamaman zaati maare nde timmidinde. Ala alladhi ahsana, dow ɓuran ɗum wooɗgo haa kiitaaji maare. Wa tafsilan, nde fetnde bo, li kulli shay'in, kala huunde fuu. La shakka, nde haɓdunde nde feti. To wonɗo, en paami aaya ɗo, waran ngaranka kam faamgo ɗum koyɗum. To Qur'aanu kam siwa wolwaneego. Kayre nden Allah Ceniiɗo maŋti nde banni Tawra man. Wa tafsilan li kulli shay. Ko ɗume fuu nde feti ɗum. Amma woodi mas'alaaji goɗɗi lutti nde fetaay. Ɗo ɓe mbiyata itlaqul kulli wa iradatul juz'i. Woodi mas'alaaji goɗɗi Tawrata fistaay ɗum, sey nde Qur'an wari, kanjum fisti ɗum. Fa'ida tokkoto ka, wa hudan, nde kanda. Ɗo ɓe mbi zaati maare. Haa zaati maare nde kanda. E tokkiiɗo nde bo tokkoto kanda handititto. Idan ɗiɗi saawi gaɗa man. Hudan fi nafsihi wa yahtadi bihi ghayruhu. Kayre nde kanda haa zaati maare, e jaaktiiɗo nde bo handititto. Ɗo ka fuu yeeso nde nasta mbolwanten, derɗiraaɓe. Kanda ka ɗo wa rahma, e ɗum enɗam bo. Ko waɗi, derɗiraaɓe, ngam yimɓe to ngari dow lesdi ɗo, Allah Ceniiɗo hokkayno ɓe deftere, ɓe keɓtatano ɓe kuuda be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Idan nder enɗam maako, o waɗi deftere nde ɗo nde kanda, e o atfi dow man bo nde enɗam. Enɗam ɗam ɗo, wato yimɓe to keɓtino ɗam kam kisanno. Amma mushkila yimɓe njaɓay enɗam man, derɗiraaɓe. Ummaatooje fuu njankiran enɗam Allah Ceniiɗo ngaranɗam, ngal jiha maako woni kanda. Idan wa rahma, ɗum kanda, Allah Ceniiɗo wi ko ngaɗrumi ɗum ɗo, ngam asli maɓɓe ɓe ɗo ceka, ɓe ngiidata be am. Ko waɗi njippinirmi deftere ɗo, la'allahum, ngam no kamɓe, yu'minuna bi liqa'i rabbihim. Ɓe njakkikina ɓe ngiidan be Jawmiraawo. Giiduki be Allah Ceniiɗo, derɗiraaɓe, ɗum mas'ala paamaaka, calaaka. Ko woni paamaaka kam, goɗɗo to lorake ɓaawo seeɗa numini, wayne mum, wayne mum, wayne mum fuu walaa ɗon dow duniya ɗo. Bana kamɓe ɓe ngalaa ɗon, nyalaade wonde waran an bo a walaa ɗon. Idan liqa'ullahi haqqun. Yiidugo be Allah Ceniiɗo ɗum goonga fakat, ɓii Adama maayan yiida be Allah Ceniiɗo. Amma ɗo man kam, derɗiraaɓe, ko dabbaaji bo non man. Allah Ceniiɗo haa wi'ata la'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun ɗo, kala ko o tagi fuu, laatoto ɗum o dogginan korosuye hakkunde muuɗum kam, ko dabbaaji na tammi fottoygo be maako. To giidal ngal ɗo kam, na kangal walaa haaje aayaaje, derɗiraaɓe. Huunde fuu duuɓi muuɗum kaaɗan, baatoojum waata, maayoojum maaya, ɗum kadi na ɗum be haaje sey ɗum jippinane aayaaje go. Yimɓe ɗon ngi'a ɗum ɗo dogga dow yimɓe. Nden kam aayaaje kam na giidal ngal mari haaje. La'allahum bi liqa'i rabbihim yu'minun ɗo, giidal maranngal to a fotti be Allah Ceniiɗo, ceyoɗa, Allah Ceniiɗo seyoro be kuuɗe maaɗa. Ngal ɗo Qur'aanu kam wolwanta. Amma giidal ngal a yiɗi a yiɗa ngal kam, ngal kam doole ngal waɗan. Idan Qur'an kam nassiiji muuɗum ko wolwanta ka fuu ɗo, giidal ngal ngiidata be Jawmiraawo Ceniiɗo, ceyoroɗa be giidal man. Falidhalika Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wi haa Suratul Ankabut: "Man kana yarju liqa'a Allahi fa inna ajala Allahi la'at." Man kana yarju, on daatiiɗo ɗo tammo tammunde marnde kuugal. Amma tammiɗa tammaaki fuu na yiidan be Allah Ceniiɗo. Wala, o ɗo waawi wiigo: "Walaw ishta alfan thumma alfayni ba'daha, fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri." 1000 ɓaawo man, 1000 bo nyalde wonde wayne maayi non. Walaa ni no ngatta ni liqa'ullahi ɗo kam waɗay. Idan en pintano liqa'ullahi be kuuɗe, derɗiraaɓe. Na ngam mi maayan non ɗo he'an, la he'ata. Maayugo kam a maayan, dabbaaji bo mislu dhalika, ɗin man bo ɗon dilla. Amma an kam ko tefeɗe to giidal be Allah Ceniiɗo man waɗi ɗo, ngal wona ɗumejum, ngal mara mbarjaari. Falidhalika wari hadiisewol, Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam o wi: "Man ahabba liqa'a Allahi ahabba liqa'ah." Ko moye yiɗi yiidugo be Allah Ceniiɗo, Allah Ceniiɗo bo yiɗi yiidugo be maako. "Wa man kariha liqa'a Allahi kariha Allahu liqa'ah." Ko moye mo yiɗa yiidugo be Allah Ceniiɗo, wato radu bil hayati dunya wa tma'annu biha. Ngerdake ngeendam duniya, nde'itiriɗam, yaakeji ɗum ɗon keewi. To a wi ɗum gal laahira ni, walaa ko hakkilo mum yaawata wirwugo fuu sey to nani haala laahira. Onon kam sey ka laahira tan na, accere yimɓe ngeeɗa. Idan ɓee ɗo ko nandi e maɓɓe ɗo nder ɓerɗe maɓɓe kam, karihu liqa Allah. Ngam muminiijo kam ɓe mbi, ko yaawanta kam to ɓe mbi mo yiidugo be Allah ceniiɗo, falidhalika, to ɓe mbi mo yiidugo be Allah ceniiɗo, o seyoro be maajum. Falidhalika, nder yimɓe hulooɓe Allah ceniiɗo, wonɓe dow aqida dañaaka dow mum. Aqida ɓe ka ɓe ndeyrata goɗɗo, derɗiraaɓe, aqida laaɓka. To ɓaawo a mawni ɗoɗɗon, baaba ma, daada maaɗa, ko yimɓe fattude mon, yimɓe wuro muuɗum, tokkoɗon diina bonniiɗi. Amma diina ka ndeyreteɗa kam diina laaɓka. Falidhalika, nde goɗɗo feere o wari maaygo, nder ɓe timanmi moodiɓɓe salaf, ɓe ƴami mo, ɓe mbi mo, "Yo a anndi haa njahata na?" O wi, "Mi anndaa." Ɓe mbi mo, "A fottan be Allah ceniiɗo." O wi, "Barka. Mi tammino bal feere njahan non. To Allah pottanmi kam, ko kemmi man fuu haa maako keɓnoomi ɗum. To haa maako njahanmi kam na ɓurti welgo." Ɗo woni faami yiidan be Allah ceniiɗo. Halli imanaakuji yimɓe ɗo ɓaŋto, goɗɗo seyoro dillugo laahira man ɗo bi hadi daraja. Allah ceniiɗo waɗ imanaaku ban nder ɓerɗe meeɗen. Wa hadha, ndaa ɗo, kitabun, deftere Allah ceniiɗo wi, Qur'anu o lorani kadi. Anzalnahu, min jippini nde, naa annabiijo kasi nde. Mubarakun, nde barkiɗinaande haa hoore maare, e tokkiiɗo nde bo heɓan barka maare be laataago ɗowanaago nde heɓa aljanna. Fattabi'uhu, Allah ceniiɗo wi, naa mi jippini nde non, fattabi'uhu, tokke nde. Ɗume woni tokkete ɗum? Deerɗiraaɓe, deftere tokkete, goɗɗo tokkataake. Allah ceniiɗo haa wolwi haa ɗo, o wi'ay ɗo deftere tokke Muhammad. Deftere Muhammad waddi, tokke Muhammad. Ilman bo kanko man bo aaje garɗe, ati'u llaha wa ati'u rasul. Amma haa babal ngal ɗo nde o wi, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun ɗo, nde Qurayshinko'en man ɗo, annabiijo kam yeeso ɓe njotto ɗum na ɓe arti ɓe njankiri nelal tawon. Nelal man woni Qur'an. Nde ɓe njankiri Qur'an ɗo, Allah ceniiɗo wi tokke Qur'anure ɗo. To ɓe tokkake Qur'an, man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah, wa man ata'a Allah faqad ata'ar rasul. Idan to ɓe tokkake deftere, ɓe ngiɗi ɓe cali fu ɓe tokkake annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Tokke deftere nde ɗo, wattaqu, kule Allah ceniiɗo be lismitaago umrooje maako, be daytaago kaale maako, la'allakum, to on ngaɗi banni man onon, ɗum laata ɗum sababu turhamuna, kinne non. Wa hadha, ndaa ɗo, kitabun, deftere. En mbino Qur'an ɗo sappo, haa nder Qur'an laabi ɗiɗi Allah ceniiɗo sapporto Qur'an. Zalika be hadha. To zalika ma babal man ɗo nde ɗo ɓaŋte darja maare daayi ɗum. To wi'ama hadha bo, babal ɗo haa ko waɗi haa ɗo hadha ɗo, ngam Qurayshinko'en man ɗo nde ɗon yeeso maɓɓe nde jippinaande. Jawmiraawo ceniiɗo wi nde daayaaki on, kanda man ɗo, naa ka daayi ka, sey ɗaɓɓitoyon ka. Ka ɗon yeeso mon ɗon, wa hadha kitabun, ɗo ɗum deftere, anzalnahu, min jippini nde. Idan ɗo laɓɓini annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, naa o hasnde haa maako. Naa kanko on foondi fottini bana ɓe mbi'ata, kanko on wurtini nde haa boliiɗe maako. La. Mubarakun kam en lorataako dow mum ɓura deydey ko mbolwunooɗen. Nde barkiɗinaande, deftere Qur'an barkiɗinaande, amma howataande, moytaande haa ɓanndu ma ko nanndi e mum. Ɗo naa ɗum huunde nde annabiijo sallallahu alayhi wa sallam hannditi en dow muuɗum. Bi maana nde barkanteere, yimɓe feere ɗo ko'a Qur'an man kebbo ko nanndi e muuɗum, Qur'an ɗum saago a konnguɗi moodiɓɓe, Qur'an hebbataake. Accu nde non. An ka huuru ko woni nder maare, janngu nde kara feere fu keɓa 10, ɗo woni ko ɓe ɗaɓɓitirta be maare. Be yaktaago umrooje maare, dayto bo kaale maare. Ɗo woni barka maare. E barkaaji maare luttuɗi bo, ɗin bo tonngore be konnguɗi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, ta yimɓe ɓesditana nde tana ko walaa e maare. La shakka nde barkanteere, amma to a wari a janngiri nde tana no annabiijo umri, bana hawta waɗa jombolde muuɗumen, mbi'a haa jannga Qur'an masiibol jippake, haa masiibol ɓaŋto. Woodi yimɓe ɗon nder meeɗen, yoga meeɗen, fukaraaɓe mbi'anmi, woɓɓe bo mbi'an yoga, woɓɓe bo mbi'e moodiɓɓe. Ɓe mbi'a yimɓe kawta jannga Qur'an ɗum kam na walaa huunde nde, kam na kayefiire, huunde nde yimɓe pini tawi. Deerɗiraaɓe, goɗɗo mo janngay to wi innu yo mi fini mi tawi, ɓaŋtoɗa ndaara mo, njippina gite ma. Ta yiɗi njaaboɗa mo, ta yiɗi bo acca mo. Ngam ɗum deydey wolwugo man, de ko o wi man ɗo deydey anndaangal maako o wolwi. Diina maako ɓuray fini tawi. Amma ɓii Aadama jannguɗo, deerɗiraaɓe, huna Allah ceniiɗo. Tata ni laato jannguɗo bo hujja mum fini tawi kam. Ngam en fini en tawi, na en finɓe tawɗen yimɓe ɗon nder keferaaku bo, ko waɗi nden kam ngonɗen nder silaama? To fini tawi non he'an hujja kam. Ngam en fini en tawi kala masiibo fuu to jippake sey yimɓe ngaɗa jombolde jannga Qur'an. Si ɗum watta kanjum woni diina, deerɗiraaɓe? Na ɗum wonata non. E to mazhaba Malikiya ka kujjotoɗen bo, mi lortini ko ɗuuɗi yimɓe loro haa defte Malikiya man. Nde ɓe ƴami Imam Malik dow maajum, o ƴami ɓe, o wi o to ɓe njooɗake kam, goɗɗo jannga, ɓe fistana ɓe aayaaje man na, masalan ba tafsiru, ɓe mbi mo la, ya Imam. O wi o ɓe anndaa janngugo nde, goɗɗo haa janngina ɓe nde na, o jannga, heɗito, o jannga, heɗito, ɓe mbo'itina bonnuɗo, ɓe wi naa non. O wi ɗum kam mi jokkaaki artuɓe dow maajum. Halas. Na walaa haaje feere, deerɗiraaɓe. Hal banniiɗo Imam Malik yankiri Qur'an woodi barka? Ngam sifa kaaɗo ɗo o wi ka tawaaka sahaaba en. Cumɓe Imam Malik yankiri na? Abadan, Imam Malik yankiray, amma o wi njaaktoɗen. E nde jippinano dow mum noy kuuri be maare. Taata en ngurtino nde haa ɗon, njaaren nde haa laabi feere. Almuhim, deydey ko mbolwunoɗen haa aaya caalino ka haa dow barkaaji maare, he'an ɗo man kenitoroɗen. Fattabi'uhu, tokke nde. Tokkaago Qur'an, deerɗiraaɓe, moodibbo feere istambatni nder mufassirin en haa ɗon dalila cembiɗɗo. O wi Qur'an wolwani yimɓe haa ɗo be boliiɗe Allah ceniiɗo, be wiigo yimɓe tokko nde. Ni kam deerɗiraawo ka faamata fattabi'uhu, tokke nde ɗo Qurayshinko'en mbolwana. Wa in kana en ngiɗi haa zamanu men ɗo, Qur'an fassire dow innde Qurayshinko'en. Bi ma'ana Qur'anure ɗo, heeferɓe Qurayshinko'en nde wolwanta, be sahaabo'en. E enen bo, kay enen kana ka laarana en. Aayaaje dow heeferɓe no wadda o jippina ɗe dow yimɓe. Ni ɓe anndaa Qur'anure man ɗo ni mbolirta. To non kala nde wi'at Jawmiraawo ceniiɗo watta nde hudan wa rahmatan lil alamin kam. Ɓe nde waddi timmi, ɗaɓɓake duniya, nde lutta bo nde jooɗo, nde kam ko nde nafata en? Bi maana ko jo'ini nde ɗo, ngam kala zamanu fuu wara tawa kanda muuɗum be ko wondi be muuɗum ɗo, lekki man ɗon haa maare. Fattabi'uhu, tokke nde ɗo, istanbatnaama haa man, deerɗiraaɓe, ɓe mbi kala gooto fu ɗon waajibi dow mum jannga nde. Ngam waɗan tokko, a yiɗi yarugo babal ngal ɗo, haa ngatten tafsiru ɗo. A ƴamata fattude man woni sam min non, pina fajira non piyoɗa na? Na sey ƴama. Ƴama annda laawol gaddangol ma babal waynewal. Idan nde Allah ceniiɗo wi tokkoɗon nde kam, nden kam maana man sey anndon nde. Anndugo nde man bo, to luuti laabi ɗiɗi kam, tataɓol kam walaa. Malla ma jannga, annda maana maare, to non walaa bo, ƴama annduɗo maana maare wi'e. Bas. Gaɗa ɗo kam tataɓol kam wooda, deerɗiraaɓe. Ngam Allah ceniiɗo umru ma tokkoɗa. To Allah ceniiɗo umri goɗɗo bo huunde bo, amru man lil wujub, na istihbab haa ɗo. Falidhalika ɓe mbiyata ko luuti fardu kifaya mo janngay kam, ɗo kam istihbab to yiɗi. Amma fardu ayni maako kam, aya man nasti sey o annda ɗum. Idan huunde woore haa diina maaɗa ɗo, to a annda ɗum, aya ka ɗo a tammi hujjotirgo be Allah ceniiɗo yawmal qiyama. Amma ayaaje Suratul Araf ɗon ngara janngo to Allah ceniiɗo muuyi, en paaman haqiqa ko tiiti en, deerɗiraaɓe. Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin. Bi maana fini tawi diina non janngata, ƴamata, waɗata babe waazu, wala ko yaadu ɗum be ko ɗume. Fini fajira mi dilli luumo am, fini fajira mi dilli ngesa am. Min kam ɗo kanjum woni diina am, haa mi maaya mi fotta be Allah ceniiɗo. Nder pukkitinooji goɗɗo 10 ɗo, gootol man ɗo soyde faalgo diina sam. Yimɓe ɗon banni man, na haa diina maɓɓe, na haa filu maɓɓe, na haa télé maɓɓe, na haa kuugal maɓɓe be yimɓe, wala ko to be diina mutlaqan. A yi'an mo ɓorni dawrawol ɗon yaha dow laawol ɗon, walakin haqiqa wala ko anndani diina Silaama ka ko seeɗa. Kayeefi maɓɓe bo, nonde nde ɗo man ɗo, to nyande wonde kalimawol sasi nasti nofru maako, ɗum bo ɗum ɗon haa diina du. Bi maana deerɗiraaɓe, haa ni diina wartata meeɗen, darja diina man jippo, jippo ni, haa warta to ɓe mbolwi huunde goɗɗo, ɗum bo ɗum ɗon nder diina na. Haqiqatan en ngoodi kuugal manngal, Allah ceniiɗo faamnu en ngal. Ɓaawo man Allah ceniiɗo wi ko waɗi ngaɗmi banni. Njippinmi Qur'aanuure nde ɗo, nde laati nde barkanteere, umrumi on tokkoɗon nde ɗo, ngam woodi ko tiiti hakkunde am be mooɗon. Mi accata on haa duniya man, on eggan on tawoyta mi ɗon yeeso mooɗon. An taqulu, walidhalika ɓe mbi'ata, en mbolwino ɗum nyande puɗɗen tafsiru, yeeso duuɓi 3 takriban caalinooɗi. Mbiɗen goɗɗo ngam janngi luga arabiya non faami ɗum kam ta fassira Qur'an. Ko waɗi? Ngam karfeere fuu to o wari ɗo anndi maana maare haa luga arabiya. Amma to haa Qur'an o wari o tawa na non maana maare. Maana maare sanjake, eggi. Maana goɗɗo nde mari haaje haa ɗo. An taqulu, harfeere an to wari haa luga arabiya, ɗum ta'lil ɓe mbi'ata. Bi maana, kaza an kaza. An man ɗo ɗum babal ngam kaza. To haa ɗo a hooci an taqulu, ko waɗi min njippini deftere nde ɗo, an taqulu, ngam no mbi'on, inna, ni kam, Allah ceniiɗo jippinani ɓe deftere ngam ɓe mbi'a, innama unzila alkitabu ala, Allah longini ɓe hujja ko ɓe kujjoro dow muɗum yawmal qiyama. Non na? Ko na tafsiru aya man. Idan haa ɗo ɓe mbi an man ɗo, caka man ɗo woodi kalimawol koddirta. Sina non aya man maana maaka warata. Amma en dokko, an taqulu, ngam taa no mbi'on, innama unzila alkitabu ala ta'ifatayni. Deftere ɗum minin wala deftere warani min. Deftere jippinaama no dow ɗa'ifatayni, geɓe ɗiɗi, Yahuda be Nasara, kamɓe bo na ɓaawo amin ɓe gaɗi, Jawmiraawo. Siftor, min qablina, ɓe artu min. Ɗo kam go'o. Ɗiɗaɓol bo, kamɓe man ɓe ɗo, wa in kunna an dirasatihim la ghafilin. Defte man na be luga Yahudiya, be luga Ibraniya jippinɗa ɗe. Minin min Arab en. Dirasatihim, jannguki deftere Tawrata be Injil ɗo, wala no min anndira janngugo ɗe Allah. Ngam a jippinay ɗe be wolde amin. Jawmiraawo ceniiɗo, ko waɗi jippinanmi on, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun ɗo, jippinmi nde bo be lisanin arabiyyin mubin ɗo, hujjawol ngol min anndi on, mi anndi on ɗo caawi ngol nder nafsuuji mon. On tammi hujjoraago be maagol yawmal qiyama, mi ta'ana on ngol daga saare duniya. Idan an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayni min qablina wa in kunna an dirasatihim, jannguki defte maɓɓe ɗe ɗo, la ghafilina, min woytuɓe. Minin kam min annda bolle maɓɓe, wala no min keɓtira ɗum. Ɗo woni maanaaji kalimaaji man non kam. An taqulu ay karahata, ngam gayki. Na ɗum ta'lil haa ɗo. An taqulu ngam gayki. Bi maana sey koddira fiiɗuwol karaha haa ɗo. Malla bo ɓe mbi'i li alla taqulu. Ɗo bo nden kam ɓaawo an man ɗo, laamuwol ta'lil go ngaddangol, nden ɓesda lam alifi. Sina non aya man hokkata maana mo Allah ceniiɗo nufi haa wolwango en. Idan ɗo sottinanan en tafsiru kam, sey sottine deerɗiraaɓe mo sottine tafsiru ta wolwa dow Qur'anu, ɗin hadisewol wari, maana maagol caahi ɗum, ko o wapi bo o fergi non. An taqulu innama unzila alkitabu. Ko waɗi Allah ceniiɗo jippini deftere Qur'anure ɗo ngam haa o ta'a hujja mooɗon, ko waɗi ngam tata potton be maako, o wanyi potton be maako mbi'on deftere jippinaama dow Yahuda en be Nasara en. Idan, Ko e aya ka ɗo, koore ka be aya caalino ka Suratul An'am, ɓe mbino, "Ma anzala Allahu ala basharin min shay." Allah jippinaay dow kala tagaaɗo fuu ma ko ɗume. Haa ɗo bo Allah ceniiɗo wi'i ɓe, to on potti be am ɗo, jotta kam daga duniya kam, ndunyon hujja man be wiigo yo, Allah ceniiɗo walaa deftere neli, ngam haa kison deftere Qur'anu. To yawmal qiyama on potti be am no Qur'anu walaa, ndaa yam ndaa on bo, mbi'a ya Jawmiraawo na waddanay min kanda. To wondu aminin bo bana jippinanɗa Yahuda en ɗo, deftere be bolle maɓɓe, Nasraninko nun, deftere be bolle maɓɓe, min bo ta hokkuɗo min deftere be bolle amin, na min kanditittono. Jawmiraawo ceniiɗo wi ngam mi ta'a hujja ka ɗo, kanjum waɗi ngaddanmi on deftere bilisanin arabiyyin mubin. Idan, malla bo, hujja mon ɗiɗaɓa man ɗo, malla ma deftere man jippinaaka sam no, malla ɗiɗaɓol man ngo cappiɗen an dirasatihim. Accu, nda deftere, na be wolde amin nde woni. Noy min keɓtirta nde? To haa ɗo mas'alaaji tati toɓɓeten. Toɓɓere arande kam, Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala nde jippini Qur'anu man dow maɓɓe, jippinirde be lunga maɓɓe. Ko waɗi? Ngam ta'a hujja, ɓe marata haaje haa goɗɗo andina ɓe ma'ana maare sam. To ɓe nani ni, falidhalika, nde goɗɗo yaasi wurojo, o ummi o wari haa annabiijo haa o silma. O wari o nani goɗɗo jangi, "Idha zulzilatil ardu zilzalaha." Haa wari ragare. O wi, "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara." O silmino, o nani ayaaje man. Ɓe mbi ma jotta ko ɓesda andal na? O wi andal haaɗi haa ɗo. Timmi, wala gaɗa ɗo. "Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Wa man ya'mal," o wi wala ko ɓesdata gaɗa ɗo. Ɗume ngiɗɗa gaɗa ɗo? Khayru no famɗi fu andi ko woni khayru. Hu sharru no famɗi bo fu andi ko woni sharru. Tayta, khalas. Idan ɗo ngam wolde maako, o faami haqiqa ko woni haa ton. Ɗiɗaɓo maɓɓe kanyum nde nani Allah ceniiɗo wolwi, ɗumani, Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allahi wallahu ghafurur rahim." O wi ɗo na bolle Allah. Ɓe mbi mo ko waɗi? O wi ngam o wi ɓe ta'a terɗe. To o wi ɓe ta'a terɗe bo, sey o holla kanko on woni kuugal ngal o huuwi man ɗo woodi hikma haa maagal. Ɓe ndarti ɓe mbi, "A'a, naa non ragare maaka, wallahu azizun hakim." Idan be lunga maɓɓe, derɗiraaɓe, ko waɗi Allah ceniiɗo jippiniri be lunga maɓɓe ɗo, ngam to ɓe nani nde ni, an yidde ko haa numa paama maana maare ɗo, Arab en man ɓe paaman. Amma to mi ɗon wi'a Arab en ɗo, asli en mbolwananmi, derɗiraaɓe. Jonta en ɓe kam, kamɓe ma woɓɓe maɓɓe kam ɓurna maɓɓe fuu janginteeɓe Arabiya man, jangini, jangini. Ɗum warti ɗum fotan be yimɓe. Nde ɓe mbolwata hakkunde maɓɓe ɗo, to bana wolde men mbiyeten haa ɗo, ɗum pijinre Arabiya ɓe mbolwata. Na ɗum Arabiya. Bi maana aslire kam majjunde. Kayre kam haa defte non nde luttiri. Mo jangay nde haa deftere kam fuu faamata nde. Falidhalika kamɓe man bo kalimaaji man goɗɗi to ngari ndarake soɓe ɗo, sey ɓe loro haa dictionnaire ji haa ɓe keɓa ɓe keɓta man. Idan arabinkeeku man tampi haa laral maɓɓe man, bi man bana bolle fuu tampiri, kala bolle fuu na tawan asli mum no wonno, be no woni hannde kam tampi, kamɓe man bo mislu dhalika. To ɓe nani nde ɓe paama nde, to Jawmiraawo ceniiɗo yiɗa ɓe kujjoro yawmal qiyama, ɓe mbi'a ko waɗi ngam min annda lunga maare. Hooƴaama haa ɗon dalilawol ɗiɗaɓol, to ɓii Adama ewnoto yimɓe, o ewnoro ɓe be lunga nga ɓe paamata. Bi maana o wolwana ɓe wolde nde ɓe paamata. Babal a yehi haa maagal ɗo, ɓe nanata fulfulde. Nde ɓe nanata wolde waynere. Keɓa to a wolwata nde molira fulfulde, goɗɗo feere sanja nde be wolde maɓɓe nanna ɓe. Ngam sina non kam nde yottataako, ko Allah ceniiɗo wi bo, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi." Min nelay nelaaɗo ni koyna be ɗemngal maza yimɓe maako. Idan hoo'ama ɗo toɓɓere maza ɗiɗaɓre. Toɓɓere tataɓre, "Wa in kunna an dirasatihim la ghafilin." Laataago to yimɓe ngiɗi waɗgo da'wa, andino lunga ɓe ɓe ewnoto ɗum. Hooƴe haa ɗon andugo lunga man bo, lunga tana Arabiya man, bi maana haa keɓa no jottinira da'wa, ɗo man ɗo, aya man ka handitan dow man. Yotto haa ɗon toɓɓere nayaɓre ragarere, nastan nder ɗon to en mbolwani mas'ala da'wa ɗo khutba jum'aare. Ngam ko mara haaje be wolwango yimɓe kam ɓe paama. Idan khutba jum'aare ɗo dago to liman wa'o mimbar, o wi'a, "Innal hamdalillah," kalimaaji ɗiɗi tati, o janga aya be hadisewol, o ta'ata, timmi, o waylita ka, o fuɗɗita ka be fulfulde. O wolwa khutba maako cak, na ko wolwuno be ɗumani ɗo sam, kalimaaji ɗiɗi o wolwi be arabiya ɗo. O khutba ɗo on cak be fulfulde, malla be français, malla be anglais, wala mushkila man sam be. Idan, khutbaaji men fini tawiiji, luttuɗi haa jotta haa yaasi wuro be gure goɗɗe. Ya ayyuhan nasu, yimɓe ummo, nde jum'aare warnde fu, ya ayyuhan nasu ka ngoota non. Wala bo, Ka yimɓe kanta to ɓe, yimɓe ngara njooɗo ummo, walaa kanta ɓe keɓata ko seɗɗa. Allah Ceniiɗo, on tammi Allah Ceniiɗo waɗi jum'aare man yimɓe kawta ɗo, o waɗi ngam ɓe kawta meere na? Ngam haa ɓe nana. Ya ayyuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila, ngam haa ɓe kandito. Amma yimɓe ngara njooɗo bana paali ɗi ngamtaaka. Goɗɗo sakkirana ɓe aayaaje ɗiɗi tati, jooɗo, ɓaawo man ummo kadi bo sakkina gorka, ɓaawo man ɓe njuulo ɓe ngurto. Ɗume ɓe paydi? Ɓe paydake juulgo jum'aare tan. Huunde ɗo, deerɗiraaɓe, fukaraaɓe ummo dow maajum, moodiɓɓe ummo dow maajum, ɓe kandita. La shakka, alhamdulillah, haa men ɗo kam, ɗum sanjake ɗuuɗɗum. Amma ɗon tiya gure ɗuuɗɗe ba ɗum wayi man, ya ayyuhan nasu, khalas, yimɓe ummo ndilla. To ɗo, aaya ka ɗo, Allah Ceniiɗo wi ko waɗi mi jippinirmi Qur'an man be luŋngal mooɗon ngam haa keɓon paamon mi darna hujja dow mon. An gaɗoowo da'wa man bo a ɗaɓɓitiraaɗo, nden kam to haa mbolwana yimɓe, wolwan ɓe be wolde nde ɓe paamata. Ɓaawo man, ɗo hujja ɗiɗaɓa, Allah Ceniiɗo wolwani. Malla ma ɓe mbi'a deftere jippinaaka dow maɓɓe sam, Allah Ceniiɗo wi deftere nda ɗum. Malla mbi'on bo nde wardaay be luŋngal mon, nde wardi be luŋngal mon. Na ɗiɗi, tataɓol bo ɗon. Aw taqulu law anna unzila alayna alkitabu lakunna ahda minhum. Taata ndaara Yahuudu'en ɗo wanake ma ɗo e Jawmiraawo, be Nasraninko'en ɗo ɗum huunde kayefiire. Allah Ceniiɗo anndi ɓe tammi hujjoraago ɗo man, wi kanjum waɗi jippinmi Qur'anu, ngam on tammino wiigo yam yo, lakunna ahda minhum. Minin to a jippinno Qur'an dow amin na, a yi'anno no min ndewrete na bana Yahuudu'en ɗo, min ɓuranno ɓe. Allah Ceniiɗo wi ngam taata kujjoro ɓii Aadama ɗum, to ngaari ban o jaɓan, waato fernango hoore maako kuuje ɗe o waawata. Yeeso to huunde man daro. Bi maana goɗɗo wi'a min suumaye to waɗi hikka ɗo, ko alkawe ko darnde daɗata yam. Haa to suumaye waɗi ne ndaare. O tawa o waawata. Hikka to suumaye waɗi ɗo mi janngan Qur'an marra 10. Suumaye waɗay no o wolwata ka. To suumaye waɗi o ɓornotiri be muuɗum, o tawa naa non fii woni. To bittaali wiigo huunde daga nde yottaaki ɗo koyɗum. Jawmiraawo Ceniiɗo nde anndi ɓe yaama ɓe kujjoro, bi maana huunde nde ɗo deerɗiraaɓe, yawmal qiyama, ɓe keɓata wiigo nde, ngam Allah Ceniiɗo arti fefti ɗum daga saare duniya. Ko waɗi? Ngam Qur'anu jippake. To wonno nde jippaakino ɗo, a ƴaman ƴamol. Ɗume ɓe tammi wiigo Allah? Ndaa ko ɓe mbiyata. Kanjum woni yeeso maaɗa. Ɓe mbiyano, aw taqulu law anna unzila alayna alkitabu lakunna ahda minhum. Min na min ɓuranno ɓe hansitaago na? Min na ngam mi janngay. To mi jannguɗo bana ɓe janngi ɗo na, min na iraada kuuje banni na mi waɗata ɗum. Ngam mi janngay min o wiyata. Min ngam mi janngay. Wallahi to mi jannguɗo bana ɓe janngi ɗo, mi paamɗo bana ɓe paami ɗo, kuuje bana je ɓe ɗumanoto ɗo, min mi wanginan goonga. Ngam a janngay, haa to a janngino wanan bo. Idan huunde ewgo nde non wolwa mi waawan waɗgo ni kam koyɗum. Amma to a yottake ɗum tawa naa non ɗum woni. Aw taqulu law anna unzila alayna alkitabu lakunna ahda minhum. Jawmiraawo Ceniiɗo, naa non mbiɗon du to on keɓino deftere on ɓuranno Yahuuda be Nasara hansitaago, non kaɓotonno wiigo yam du. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum. Warani on wangaramma laaɓɗo, hujja timmidiɗɗo daga Jawmiraawo Ceniiɗo. Walakin deerɗiraaɓe, ngi'ono Qur'an, Jawmiraawo Ceniiɗo no enɗorto takle muuɗum. O wi'ay ɓe yo, faqad ja'akum bayyinatun minna. La, min rabbikum. Jawmiraawo Ceniiɗo ɗakki ɓe haa rububiyya muuɗum, ewnaago ɓe be ɗelmitingo ɓe haa ɓe loro ɓe nuɗɗina. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum. Nde on nuɗɗinanno mbiɗon, on ngiɗi deftere maako wolwanana nde on be wolde mooɗon kam, faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum. Warani on wangaramma laaɓɗo daga Jawmiraawo Ceniiɗo. Wangaramma man ɗo kuuje ɗiɗi ɓe mbi. Qur'anuure man be Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ko waɗi? Ngam to deftere man ɓe pini non non ɓe tawi nde. Ɓe mbi'an deftere a neldi nde, no nde janngorto? O neldi be maare pistoowo nde bo. Idan kandaaji ɗiɗi ngardi. Wa hudan wa rahma. No o wi'anno Tawrata ton ɗon, da yaaki ɗon calinoɗen, o wi'no nde nde hudan wa rahma. Nde ɗo Allah Ceniiɗo wi'i nde nde bayyinatun, e kayre bo nde hudan wa rahma. Nde kanda e nde rahma bo nde enɗam. La shakka deerɗiraaɓe, Qur'an nde kanda kam, tokkaago nde kam ɗum kanda man non. Kayre haa zaati maare nde kanda, tokkiiɗo nde bo handititto. E nde enɗam Allah Ceniiɗo, ngam Allah Ceniiɗo hinnoro en be maare waɗi nde woni hakkunde meeɗen. To nyande o yiɗi darnugo enɗam man ɗo, bana mbinoɗen, yimɓe pina fajira tawata nde dow lesdi. Ngam walaa no Allah taggira lesdi nde ɗon dow lesdi kayre kam. To idan rahma o ɗo daga o ɗon nder meeɗen, en paydoro be maako. Ko woni bo deerɗiraaɓe, janngugo nde non, ɓaleeri maare man laɓɓina ɗum, ɗuɗɗingo janngugo nde heɓra nde mbarjaari, kuurugo ko woni haa maare, teddingo nde taata nde ɗumani, taata nde lestine, taata yaaɓa nde be kosɗe, ko nanndi e muuɗum, ɗo man fuu nder rahma nga Allah Ceniiɗo waɗani en haa Qur'anu. Faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. To, ɓe mbi waddango goɗɗo kanda he'ata o handito. Kanda ka wari, enɗam Allah Ceniiɗo bo ɗo yeeso maɓɓe. Amma ɓe njaɓɓe ɗam na? Jawmiraawo Ceniiɗo wi, ɓaawo min kam mi jottake kempe be mooɗon, mi waddani on kanda yeeso mooɗon. Faman azlamu, moy woni jottiiɗo kempe haa toonyange ni ɓuri mimman kazzaba bi ayatillahi, pewnuɗo aayaaje Allah Ceniiɗo. Wi wana aayaaje Allah Ceniiɗo ngari, on mbino to deftere Allah Ceniiɗo warani on, onon kam on ni. To on mbi, a, Yahuda be Nasara heɓi deftere, on keɓay, on keɓi deftere. To on mbi on anndaa wolde maɓɓe, Allah ceniiɗo jippinde بلسان عربي مبين, be ɗemngal mon laaɓngal. Nden kam, onon kam ɓaawo ɗo go on kufrani nde. Nden kam onon kam walaa ko hetti on kempe haa toonyange. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله, pewnuɗo aayaaje Allah ceniiɗo, وصدف عنها, o ɗoyli o acci ɗe. Ɗoylaago diina nder sababuuji pukkitinooji ɓii Aadama. To a ɗoylake aayaaje Allah ceniiɗo, a fewni a ɗoylake, a hisan na? So Allah ceniiɗo wi'a an kam, oɗo kadi walaa haaje kam, acce mo, ngurte mo. O kam haala maako. La. سنجزي الذين يصدفون, Allah ceniiɗo wi sey min ngarjoto, يصدفون, ɓen laatiiɓe ɗoylotooɓe, عن آياتنا, ɓe acca aayaaji amin, min mbarjo ɓe سوء العذاب, ɓurɗum hallugo yangada. بما كانوا, be ɗum ko ɓe laati, يصدفون, ɓe ɗon ɗoylo, ɓe ɗoylina. Ɗo sey ɗiɗi hokke haa ɗum neli. يصدفون, ɓe ɗoylo, ɓe ɗoylina. Ngam fiilu man hoocan ɗiɗi, lazim be muta'addi fuu. Ngam ɗoyliiɗo fuu jaɓataa yahgo feere mum, sey heɓa ɓe ɗoylodo be muuɗum. Bi maana kalkuɗo jaɓataa yahgo feere mum, a halki ya acci yimɓe, la, wattaako, sey o heɓa client en tokkotooɓe mo ɓe kalkida be muuɗum. Jawmiraawo ceniiɗo wi, ɓee ɗo ko kamɓe woni yottiiɓe kempe haa ɗumejum, haa mettaago yangada ɓuran ka saatugo. Idan, ɗo woni dammuɗum ko sappetaama, فقد جاءكم بينة, yimɓe luga arabiya annduɓe, en anndi naane ma, fiilu ta'nis, بينة ɗum mu'annas, mu'annas bo, asli mum kam فقد جاءتكم ɗum wi'anno, ni wowano, ko ngam ta'nis man غير حقيقي ɓe mbiyata, na ɗum huunde rewre aslinkere. Aaya bayyina ɗo ɗum huunde rewre, amma na ɗum ndewinkaako aslinkeeku. To bittali, sababuwol ɗiɗaɓol, ɗo dagnan mbi'a جاءكم, a wi'ataa جاءت. Sababuwol ɗiɗaɓol bo ɗon haa aaya man ɗon, hakkunde جاء be bayyina ɗo, keefuwol be miimi ɗon, كم. To faslu waɗi bo, ko huunde rewre aslinkere ma a wi'an, جاء اليوم هند. Tagoto, walaa muskila haa man. Ko waɗi asli kam جاءت هند no. Amma to اليوم nasti hakkunde man ni, ndewinkaaku man, sembe maagu tampa, ɓe mbi'a itteteeje man. Idan ɗo bo aaya man wardi dow asli luga arabiya caahiiɗo. Idan haa deydey mara haaje fintineego babal ɗiɗaɓal haa aaya man, سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا. Min mbarjoto ɓen laatiiɓe ɗoylotooɓe عن آياتنا. Haa nder نواقض الإسلام العشرة, deerɗiraaɓe limteteeɗi, ɓe mbi: الإعراض عن دين الله لا يتعلمه ولا يسأل عنه. O janngataa ka, o ƴamataa her maaka. Ɗo kam fukkitito, deerɗiraaɓe. En anndi bo haa mbolweten ɗo, to ba gure mawɗe kam, alhamdulillah, yimɓe ɗon ngara babe waazuuji ko nanndi e muuɗum, ɗon nana seɗɗa seɗɗa, ko wakkati feere kam ɓalli non jaalirta. Hakkilooji yimɓe kam ngonday be ko wolwete man bo. Amma babe goɗɗe ba yaasi wuro man kam, babe goɗɗe kam to luuti jum'aare ɓe njaha يا أيها الناس ɗo, haa lebbi 12 filtan ɓe nanataa haala diina sam, deerɗiraaɓe. Mas'ala ɗo ka be haaje ka laarte. Bi maana yimɓe ndaaran noy yimɓe gonɓe sera man yaasiije man ɗon, noy yimɓe keɓrata diina yotto ɓe, deerɗiraaɓe. Kuuje ɗon jurumɗe no tawi haa yaasi wuro ɗo. Bi maana goɗɗo feere jiido maagol ɓenday, deerɗiraaɓe. O maayan bo o tawan Allah ceniiɗo fakat non. Jiido ngol ɓenday. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. O je nanmi ɓe nofro. Goɗɗo ndottiijo duuɓi 70. Mas'ala man ni non accin ka banni non na? Ngam wakkaago booro yaha waalo haa juulirde maɓɓe warta kam sanjataa ɗo. Ɗon ɗum mari haaje jannginooɓe yahan ɓe njooɗo haa ton man janngina. Ɗum waɗataako bo sinaa to ummaatoore man hawti kuuwi kuugal man huwande woore. Ɗum mas'ala bo ndaranan ka en. En pat en ɗon mari yimɓe seraaji ɗo. Goɗɗo yaha laara diina maɓɓe no wa'i, deerɗiraaɓe. Diina tampuka ɓe mari jamum. To kanjum waɗi yimɓe bid'a ɗo, gal maɓɓe ɓurta ɗakkoraago, ngam gure mawɗe kam gite yimɓe puɗɗi maɓɓitaago, jotta kam ɓe mbersi. Ayne bo non ɓe ngoni. Ɓe mbersi haa gure mawɗe kam, ɓe ngaati yaasi wuro. Ngam ɓen kam walaa ko anndi, hoygo ɓe koyɗum. To idan mas'ala ɗo ka waatane hakkiilo, سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا, ɗoylotooɓe acca aayaaji amin, malla ma janngata, e to janngay man bo nden kam ɗiɗaɓol bo waɗataa ɗum, ƴamataa bo. سوء العذاب, ɓuran ɗum saatugo yangada, بما كانوا, ɗum ko ɓe laati يصدفون, ɓe ɗoylo, ɓe ngaɗa woɓɓe bo ɗoylido be maɓɓe. Bittaali Jawmiraawo ceniiɗo aksu dow ɗon, aaya ngaranka, to on kuuray Qur'aanuure man haa saare duniya, on duumataako dow duniya kam, on eggan. No eggirton bo, Allah ceniiɗo anndi ko moye tammi eggirgo. Allah ceniiɗo sajjali ɗum haa aaya ngaranka. Allah ceniiɗo wi: هل ينظرون, yeri ka woodi ko ɓe keɗititto. Asli man kam ينتظرون no. Amma ɓe mbi ngam lafazu man be هل yaadata. Yanta, ɓe mbi lestan jamum, ɗo kam haa luga arabiya woodi ko mbiyata aswat. Sawtu man yaadata be aaya man. Teeje man mbile, ɗum wi'e هل ينظرون. Na la ɓe nda, هل ينظرون, woodi ko ɓe ndaarata na, na ɗum fiilol نظر. Ɗum fiilol انتظر woni haa ɗo. هل ينظرون, yeri ka woodi ko ɓe keɗititto, إلا أن تأتيهم الملائكة, malaa'ika'en ngarana ɓe. Darngal pamaral. Kanjum woni malaa'ikaajo wari haa hoo'a yonki maaɗa. Aw ya'tiya rabbuka, malla bo jawma wara, o hoo'i yonki maaɗa, a fotti be Allah haa darngal. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, malla yoga aayaaji Allah ceniiɗo ngara, a maayaay, a ɗon dow duniya ni sey fina fajira darngal. Tati ɗo, kanjum keɗititoɗon haa puɗɗon nuɗɗingo na? On nuɗɗinta, annaboojo wari, deftere ɗon yeeso mooɗon. On nuɗɗinta kam ɗume nden ton, haa to maaygo waɗi nuɗɗinon na? Malla haa to on fotti be Allah ceniiɗo haa darngal mbi'on on nuɗɗini na? Malla haa to on fini fajira darngal mbi'on on nuɗɗini? Tati ɗo Allah ceniiɗo ƴami ɓe ƴamol. Joomi ceniiɗo jaabi wi ɓe, "Yawma ya'ti ba'du ayati rabbika," nyalnde yoga aayaaji jawma ngarata kam, "la yanfa'u nafsan imanuha." Nafsu fuu imanaaku muuɗum nafataa ɗum nyalaade man, "lam takun amanat min qablu," to nafsu man nuɗɗinaayno imanaaku man yeeso nyalaade man kam. "Aw kasabat fi imaniha khayra," malla bo nafsu man faggitono kuugal boongal haa nafsu muuɗum yeeso nyalaade man. Ɓaawo man Allah ceniiɗo ɗo, ngi'en "yanzuruna" je togo Allah ceniiɗo lorni ɗum haa ragare. "Qul intaziru," keɗite, "inna muntazirun." Min ɗo keɗiti. Na jotta kam onon kam on nuɗɗinta? Jam be jam non kam kaɓay nuɗɗingo. Haa nder tati ɗo gootel kam waɗan fakat ɗum ɓe. To goɗɗo ɗon dow duniya ɗo kam gootol kam yaalan mo. Walaa no a tagaaɗo gootol ɗo kisangol. Malla ma malaa'ikaajo wara hoo'a yonki maaɗa. To o hoo'i yonki maaɗa ɗo, a nuɗɗinayno. Mbi'a yo fotta be Allah ceniiɗo, mbi'a mo jotta kam mi jaɓi diina. O yiɗaa ka kam. Imanaaku ngu kam Allah yiɗaa ngu, imanaaku laahira kam. Ɗiɗaɓol, a ɗon jooɗi, a juuti balɗe, a waɗi bikle ma dow lesdi, Allah ɗo acci ma, fina fajira darngal. Ɗo bo Allah ceniiɗo wi walaa haaje imanaaku maaɗa. Ɗo maana aaya je ndokkuɗen dammuɗum deydey maana karfeeje ka loroɗen deerɗiraaɓe, "Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika." Mufassirun mbi li qabdi arwahihim, malaa'ika ngara ngam nanga yonkiiji maɓɓe. La shakka haa ɗo deerɗiraaɓe, Allah ceniiɗo wi'ay hal yanzuruna illa an ya'tiyahum malakul mauti. Allah wi'ay banni. Ngam malaa'ikaajo maayde kanko on woni nangoowo yonki. Amma Allah ceniiɗo wolwani malaa'ika'en. Ko waɗi? Ngam aayaaje caalinooɗe haa to, be garanɗe haa Suratul Anfal, Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Wal mala'ikatu yadribuna wujuhahum." O wi'a babal feere bo, "Wal mala'ikatu," haa nder suurawol ngol ɗo man, "basitu aydihim akhriju anfusakum." Malaa'ika'en ngara, poɗa juuɗe muuɗum'en dow maɓɓe haa nanga yonkiiji go, yonkiiji go ndogga. Deerɗiraaɓe, en anndi yonki muuminiijo ɓe mbi to malaa'ikaajo wangini, ki hultori. Keefeero, afwan, ki hultoran. To ki hultori, ki dogga nder ɓanndu goɗɗo. To ɗo man ɓe nasta sey ɓe pooɗa ki. To basitu aydihim akhriju anfusakum al yawma tujzawna azabal hun. Wurtina yonkiiji man be sembe non. On ngiɗi, on ngiɗaa fuu. E ko waɗi haa to ɗo Jawmiraawo ceniiɗo wi malaa'ika, haa ɗo bo wi malaa'ika, deerɗiraaɓe, ngam wallooɓe malakul mawti. Malakul mawti kam, ɗum goɗɗo mo Allah ceniiɗo wi kanko woni ardiiɗo kuwoowo kuugal. Waɗani mo wallooɓe ngam yonki naa ɗum huunde hoynde, deerɗiraaɓe. To, malaa'ika'en ɓe ɗo to ɓe ngari, malakul mawtu kam to wari yottake kañum kam lahzayel maƴƴa feera ɓe mbiyata. Faɗnguyel pamarel, deerɗiraaɓe, o huwata o hoo'a yonki o dilla. Kanko o warata ɓaawo o wara o jooɗo o neeɓa. Naa non malakul mawtu huwrata. O yerɓa huwooɓe maako woni ɓe Allah ceniiɗo hawti mo be muuɗum, malaa'ika'en huwooɓe yonki ɓe ɗo, ɓe ngara ɓe pooɗa yonki man fooɗi fooɗi. Anndi yonki to ki umanake ɓe mbi ki dogga ki wuca haa feɗeendu, hoondu wordu, haa ton ki suuɗoyto. To ton ki fuɗɗata fooɗireego. Falidalika goɗɗo to ɗon maaya les maayrata, goɗɗo maayrata dow. Dow kam kañum sakititto. To yonki man ki dogga ki wuca haa kooli. Ɓe ɗo pooɗa, ɓe ɗo pooɗa, ɓe ɗo pooɗa, mata o ɗo otta, ɓe ɗo pooɗa, ɓe ɗo pooɗa ni, haa ki wara jongore ɓurande, ngam yonki to itto haa kosɗe. To goɗɗo wakkati man tuubi, Allah jaɓan. Yonki timma haa korle maako, to o tuubi, Allah ceniiɗo jaɓan. Yonki timma haa dawɗe maako, to o tuubi, Allah ceniiɗo jaɓan. Cakaare maako nde ɗo yonki wurtake haa muuɗum, o tuubi, Allah ceniiɗo jaɓan. To ki yottake wiɓɓere, o horhorta. To waɗi kar kar ɗo timmi. Babal man ɗo kanjum woni gargara. To o waɗi gargara kam, ɗo babal man aaya ɗo wolwanta. To nokkuure man o yottake kam, ko o wi Allah am mi tuubi, mi jaɓi diina ma bo, Allah ceniiɗo walaa haaje kadi. Ko waɗi deerɗiraaɓe moodiɓɓe mbi, mas'alaaji ɗi Allah ceniiɗo wolwani ɗo, ko waɗi Allah ceniiɗo ɗaɓɓiti imanaaku, o wi yimɓe, o yiɗi yimɓe nuɗɗina al imanu bil gaybi. Yu'minuna bil, to haa wakkati a yi huunde man a nuɗɗini kadi imanaaku man nafay. Falidhalika heeferɓe, o wi, "Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana." Imanaaku maɓɓe nafataa ɓe wakkati ɓe ngi yangada amin. To yangada wangi kam, ɓaawo man ko mbiɗa nuɗɗini bo walaa fayida. Fir'auna, ɓaawo o yi yangada tiitake mo fakat ɗum, qala amantu billadhi amanat bihi banu Israil. Al'ana wa qad asayta qablu. Jotta woni wakkati nuɗɗingo, a nuɗɗinaano daga asli, a ɗonno dawrana hoore ma. Amma haa yonki maaɗa wari horhortugo, haa wakkati a dawranta hoore maaɗa, ngam to yonki yottake haa wiɓɓere ɗo kam, deerɗiraaɓe, haa goɗɗo loro duniya kam walaa. Amma wakkatiyel man ɗo, ɗum ɗon bana escale haa goɗɗo man foofa. Galiban, muuminiijo luttiran hakkilo haa babal man fuu. wolwan kalimajum ragareji. Haa ɗo galiban keɓanɗo la ilaha illallah, wolwata kalimajum ragare, ɓe mbi'a ɓaawo maagol ɓe meetay nango gonngol. To idan, hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika, malaika'en wolwanteeɓe haa ɗo, malakul mawti ɗon nder maɓɓe, amma wolwanaaɓe haa ɗo, mbi'en ɗume jum, wardanɓe be maako, kanko bo ɗon nder maɓɓe kadi. Ɗo kam to wakkatiyel man waɗi ngarngara kam, ɗo kam nafata derɗiraaɓe. Ko goɗɗo wi nuɗɗini nafata, to goɗɗo wi mi tuubi nafata. Kala gedde ma fuu jotta kam a fottan be Allah ceniiɗo. Ngam ngaybu ittake, warti ayanan, ayanan bo nafata. Aw ya'tiya rabbuka, malla bo maayi be keferaaku mum fotti be Allah darngal, Allah ceniiɗo wangi. O yi'a nda yiite waddi, ɓe ngaddi yiite ɓe taarni sera maako, o fakat ase yiite ɓe mbi'anno gonge ɗon. Allah am jotta kam, heferɓe na ɗon mbi'a non haa yawmal qiyama. Jawmiraawo ceniiɗo wi mi wala haaje imanaaku mooɗon. Ɓaawo nda yam, nda on, nda yiite, nda malaa'ika'en yerɓooɓe on nder maage kam, Jawmiraawo ceniiɗo wi mi wala haaje imanaaku mon. Idan, kamɓe ɓe nuɗɗinta, ɓe Allah ceniiɗo jippin dow mum Qur'aanu, neli her maɓɓe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe ɗon ndeena haa ni man waɗa ɓe nuɗɗina na? Yo ɗiɗaɓol. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbik, malla bo yoga ayaaje jawma ngarana ɓe. Ɗum ayaaje 10 ngaɗata yeeso darngal mawniraaje derɗiraaɓe. Ɗon tokkotiri bo bana to a fisti, bi maana oldiri malla ɓe mbi'a tasbirooɓe mbi'ata nde ɓe ngiɗi tasbirde, enen kadi mbiyata non. To huunde ɗo jiɓini, to a yoofi ɗum ni, bi maana ɗo sola, banni ayaaje 10 man ɗe ngaɗata. Amma haa ɗo Allah ceniiɗo wi ay yaw, aw ya'tiya ayatu rabbika. Na ɗe 10 fu Allah ceniiɗo wolwani. Ba'du ayat, yoga maaje. To yoga maaje waɗi ɗo, ko goɗɗe kam ngaray bo, goɗɗo ko wi silmi Allah wi'ay, a maayana kefero non. Goɗɗo ko wi tuubi bo, hada wa salam non. Tuubu maako jaɓataake. Ɗum aya kaye, hadiisewol caahingol wari haa Sahihu Muslim, kanjum woni fuɗgo naange gal hirnaange. Allah ceniiɗo jannde hadiisewol wari o tagi asaman be lesdi, ɓe mbi o tagi gal hirnaange man ɗo dammugal jaasngal, ngal goɗɗo yahata haa muuɗum duuɓi 40, haa riwaya feere duuɓi 70. Ngal ɗon maɓɓiti kala tuubu fuu, fanna ngal ɗon maɓɓiti fuu, tuubu ɗo tokkoro ngal dilla asama. To nyande Allah ceniiɗo wari haɓɓinan lesdi man ɗo, yimɓe ɗaano pina fajira, yahooɓe juulirde njaha njuula, ɓe ngarta ɓe ɗon ndeena naange haa fuɗa, ɓe ndaara wuttudu man kam, ɓe ngi'a ton kam walaa ko woni ton. Ɓe ngaylito gal hirnaange maɓɓe, ɓe ngi'a nge wurtake. Ɓe ndogga, ɓe loro juulirde fahin. Nafata. To a lorake juulirde man ɗo, ɗabi'a maaɗa no, masalan, mi hokka misal derɗiraaɓe. Ngam to goɗɗo lorake juulirde nyande man ɗo, a tawan to liman ɗo juula ɗo, o de'an jamum, o yankinto, o numata duniya. Pat na o acci, yankinaare ɗo pat nafata. To juulirde o juula darɗe 8, 10, nafata. Ɗe ngalaa mbarjaari. Ko waɗi? Ngam a anndaano juulgo non man. Falidhalika aya man haa ka wi'ata ɗo, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun. Fajira man heferɓe mbi'a nuɗɗini, min cilmi. Walaa, ko moye dilla lahira non jotta kam. A nafataano jemma. Ngam ɓaawo man zamanu fuɗɗitan derɗiraaɓe. Nge lorto nge fuɗa gal fuunaange. Yimɓe ndilla luuɓe. Amma kuuɗe maɓɓake. Ko moye fuu har wonno ɗo darake ɗon, bato ɗum ɗon bana compte bloqué go. Compte ma bloqué. Mo watta qiyamul layli ko fuɗɗiti nafgo jemma, Allah walaa haaje maaje, mbarjaari walaa. Mo wattano sadaka ko wi'a jawdi pat hokki yimɓe, Allah ceniiɗo walaa haaje maari. Ko waɗi? Ngam babal o mari haaje yimɓe kuwa ɗo wakkati man saalake. Allah waɗi délai, délai man maɓɓi. Ko ɗum concours to ɓe maɓɓani on, ɓe maɓɓiti ɗo, no ɓe enɗiri on bana ɓe ɗon délai nyalde waynere dernier dossier, to a wadday nyande man ɓaawo man kam, cuydu. To délai dossier ragarewa man ɗo, ta naange fuɗa gal hirnaange, to naange fuɗi gal hirnaange, cilmuɗo, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu. Idan ko woni haa ɗon ɗo, aya man ko hoocete haa maaka kam, imanaaku kesu nyande man kam nafata, amma imanaaku kiɗngu kam nafan. Goɗɗo wi'a yo, to imanaaku kiɗngu nafan kam, nden kam dow imanaaku am kiɗngu na dow ɗon mahanmi dewe kese. Mi warta mi janngan Qur'an jur, mi wo'inan gikku am be gendal am be yimɓe, mi hokkan sadakaaji. Ɓe mbi'a kay, imanaaku ma nafangu ma ɓaawo fuɗgo naange gal hirnaange ɗo, deydey no ngonnoɗa ɗo nafete kanjum kam. Bi maana njuula keɓa mbarjaari ma 27, 25 be jama'aare ɗo, kanjum kam ɗo lutti bana nganoɗa man non. E mo juulata be jama'aare bo, kañum bo nyande man ko juuli be jama'aare bo wooda non. Idan ko moye ɗon woni haa babal muuɗum haa wonno, faamake derɗiraaɓe. Aw kasabat fi imaniha khayran, malla bo nafsu man ngu faggiti haa ɗumejum, haa imanaaku maaku khayru. Kanjum woni ɓe mbi khayru keso, na khayru kiɗɗo. Khayru kiɗɗo kam, deydey boɗɗe ma ɗe kuwannoɗa yeeso naange fuɗa ka fu, ɗe kam nyande man, to nge fuɗi gal, nge lorta nge fuɗi gal fuunaange, on jokki ngeendam mooɗon, boɗɗe maaɗa ɗe kuwannoɗa fu hu. To nyande man a luttiri hakkilo maaɗa, diwngol ɓuray ma sembe ɗo, ta sukla, ta waddu kese. Jokku dow kiɗɗe ma non kadi jotta kam. To a ndiŋaajo, jokku be ndiŋaare maaɗa. To a ittataano zakka, jokku non man. A naafataano jemma, jokku non man. A naafataano nyaltorde, jokku dow non man. A halla hakkiloojo, jokku dow non man. Ngam walaa kesum fahin. Ngam ko mbo'inɗa hakkilo ma nyande man nafataa. A toonyoto non man. Ko moye fuu yaada be konte muuɗum, gaɗa ɗo fotta be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Idan nyalaande nde ɗo, deerɗiraaɓe, nder tati man ɗo, woore man kam yaalete. Bal ma ɓe mbi ɗiɗi man kam fakat. Ngam malaa'ikaajo waran hoo'a yonki maaɗa, fottugo be Allah ceniiɗo bo fakat. Aw ya'tiya rabbuka, ɗiɗi ɗo kam fakat. Tataɓol ɗo, kangol ngol woni yali Yalla. Balɗe ma njuutan, Allah juttine balɗe haa potta be Dajjal. Ɗo kam, to woodi giɗɗo waɗaneego do'a banni man, walaa muskila. Mi tammaaki muminiijo bo yeloto ɗum kam. Juuta balɗe ni haa naange fuɗra. Falidhalika moodibbo feere, nde goɗɗo feere toonyi mo, o wi: "Mi waɗan do'a dow maaɗa." O wi: "Ɗume mbiyata?" O wi: "Mi ɗon toro Allah juttine balɗe haa ngeloɗa mayde a heɓataa." Bas. Ɗo goɗɗo mo anndaa wi'a do'a man ka kana walaa ko tori dow maako. Ɗo do'a ɓurdan ka hallugo haa do'aaji fuu, deerɗiraaɓe. Juuta balɗe, juuta balɗe haa yelo mayde, mayde man bo nde warataa. Ɗo yangata. Ngam watta walaa marɗo haaje ma dow duniya ɗo ko gooto. Pina ɓe ngi'a a jamo ɗo, ɓe ma ɓanndu maaɗa man ɗo, ɓe ngeloto, ɓe pini ɓe tawa a joori na hannde, fofta be maaɗa. Idan, aw ya'tiya ba'du ayati rabbika ɗo, ba'du ayati rabbika man ɗo, ɗo konngol ɓurangol sahugo haa tafsiru gooto koymi. Tafsiru ɗiɗaɓo, ɓe mbi Dajjal be wurtaago ndabbawa. To, ɗo maran muskila be konngol aranol. Ngam hadisol aranol kam, jumhurul mufassirin ɗo yehi dow muuɗum. Konngol ɗiɗaɓol ɗo ɓe mbi, ba'du ayati rabbika man ɗo, naange man, nge fuɗra hiirnaange, Dajjal wurto, wa ndabbawa bo wurto. To en ɗon faami caɓɓawal ngal caɓɓunoomi, 10 man ɗi fuu ɗo, aranol maaji to laatake naange ɗo, luttuɗi ɗo tokki ɓaawo, halas, walaa muskila kadi. Amma be ɗume dammugal tuubu maɓɓirte? Be fuɗgo naange. Faamake na, deerɗiraaɓe? Luttuɗi ɓaawo kam to ngari kam tawa ko ɗi ngara ma dammugal ɗume jum maɓɓi. Amma haa ɗo muskilawol garangol, ɓe mbi ngam Dajjal ɓaawo muuɗum moy warata? Iisa. Iisa waran mbara Dajjal, e ɓaawo man yimɓe ngeeɗan dow lesdi ɗo. Ɓe kuuwan kuuje ɗuuɗɗe, yimɓe bo ɗuuɗɓe cilman. Annabi Iisa alayhi salatu wassalam, o mbara gaduuji ko nanndi e muuɗum, be o yewa gaafaale. Ɓe mbi wakkati man iimaanaaku nafat ɗo. Ɓe mbi nden kam fuɗgo naange hiirnaange kam ɓaawo ɗo, abadan. Mbi'en dammugal tuubu kam ba nassi aaya wi man ɗo, dow non man walaa ta'awil ngaɗeten dow mum sam. To naange fuɗri hiirnaange, dammugal tuubu maɓɓi. Ɓaawo man zaman Dajjal, be ɓe o tammi yeddugo, be Iisa alayhi salatu wassalam tammiiɗo wargo halka mo, zamanuuru man kayru kam ndu laato ɗum zamanuuru hesndu, jumla aaya man ɗo nastinta ɗum nder ɗon. Bas. Ko waɗi? Ngam Allah ceniiɗo wi'ay, "Yawma ta'ti ayatu rabbika." Faamake na? Yawma ya'ti ba'du o wino, na yoga o wino. To en koo'i gootol haa nder tati man ɗo, gootol man wonan ba'du. Luttuɗi, nder luttuɗi man ɗo, Dajjal man be ko nanndi mum ɗo, nastata nder aaya man. Zamanu man laato iimaanaaku nafat wakkati man. Halas, walaa muskila. Ngam naane ma ba'du o wino yoga. Idan yoga man ɗo waɗi be laataago ɗume jum, e naange fuɗri hiirnaange. Ɗo woni dammuɗum ko woni haa aaya ka ɗo. Ɗum aaya kulniika, Jawmiraawo ceniiɗo haaltani be maaka Qurayshinko'en. O wolwani ɓe nder tati man ɗo ɗiɗi tawan ɓe, e tataɓol man bo juutɗo balɗe maɓɓe tawan ɗum, ɗum tawan ɗum. Nden kam kamɓe mbili ɗum tawaay ɓe. Enen ɓe lutti yali Yalla, darngal man tawan en na tawataa en, Allahu a'lam. Qul intaziru, keɗite, inna muntaziruna. Ɓaawo man Allah ceniiɗo wolwani ɓe, kamɓe Qurayshinko'en sanjuɓe diinaaji maɓɓe, be fernugo nder diina annabi Ismail alayhi salatu wassalam, be annabi Ibrahim, ɓe ngaddi nder maaka kuuje ɗe ngalaano sam. Jawmiraawo ceniiɗo wi, innal ladhina, anndu ɓen, farraqu dinahum, sankititɓe diinaaji muuɗumen, wa kanu, ɓe laatake shi'an, ɓe ngeɓon ngeɓon, lasta minhum, an a laataaki her maɓɓe, ya Muhammad, fi shay'in, nder ngeɓon kon ɗo a wonaay nder maakon sam. Innama, no yeetaago ma, amruhum, fii maɓɓe, ila Allahi, huucani Jawmiraawo ceniiɗo. To ɓe potti be maako, summa yunabbi'uhum, ɓaawo man o hiɓra ɓe, bima kanu, ɗum ko ɓe laatino, yaf'aluna, ɓe ɗon kuuwa. Innal ladhina farraqu, qira'a ɗiɗaɓa bo, innal ladhina faraqu dinahum. Ɗi fuu ɗi caahiri. Farraqu dinahum, ɓe cankiti diina maɓɓe. Ɗo ɗon babal hadisewol annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, diinaaji campititto haa njotto 73. Campitol man ɗon mari laabi ɗiɗi. Kala jawmu diina fuu, diina mum ɗum diina. Yahudiya, Nasraniya, Confuciusiya, ɗo ɗo diinaaji mustaqillinkeeji. Shuyu'iya, diinaaji mustaqillinkeeji. Jawmiiji en ɗon mbi'a ɗi diina, ko naa ɗum diina bo. Ban maaji ɗo hari jotto 70 e ɗumejum e tati. To non kam, hadisol man hokkataa maana, ngam woodi yimɓe bid'a ɗo ni ɓe ngiɗi fassirgo hadisol man, naa ɗo annabiijo wolwata. Ngam ragare hadisol man ɗo o wi, "Ma ana alayhi al-yawma wa ashabi." Ɗo ɗum julɓe wolwanta. Ngam o wi, "Iftaraqatil yahudu waftaraqatin nasara." Ɗum diina ngoota nder maaka ton yimɓe man peccoto. Idan, sey njaɓen julɓe ɓen ɓe peccoto ɓe ngaɗa geɓe 73. Geɓe 72 ɗo, mo dunke wolwugo, to wolwi bo yimɓe njaɓa ɗo, kanko wi geɓe 72 ɗe njahan yiite. Sey yeɓre woore. Yeɓre woore man bo, to annabiijo accino ɗo, yimɓe kaɓanno. Minin woni dow kanda, onon ngoni dow kanda. Annabiijo wi, "Ma ana alayhi al-yawma wa ashabi." Haa riwaya feere, yawma wala. "Ma ana alayhi wa ashabi." Ko ngonmi dow muuɗum be sahaabo'en am, kamɓe ɓen tammi hisgo. Ko haɓete be ummaatoore wolwaneeɓe bo fuu, lore dow no annabiijo be sahaabo'en ngoni. Haala koyka. Koyka jamum, deerɗiraaɓe. Jawmu'en celi celi, senkitooɓe diina go bo, ngara ɓe, ngaɗa ɓe, wa kanu shiya'an, waɗa ɓe ngeɓon ngeɓon, jama'atu tablig wurto gal ɗo, tijjaniya wurto gal ɗo, qadiriya wurto gal ɗo. Wala ko wala kadi. Alawiya wurto gal ɗo, shi'a'en wurto gal ɗo, naqshabandi'en wurto gal ɗo. Ngeɓon, ngeɓon, ngeɓon ngara ngurto. Ɗum diina kam ɓe mbi'a ɓe julɓe haa hawtirde asliire kam. Amma ngeɓon ngurtoto kon kon ɗo, Jawmiraawo ceniiɗo wi ngeɓon kon ɗo lasta minhum fi shay. A wonday be maɓɓe nder maɓɓe ko seɗɗa. Bi ma'ana, kanda wonoy haa kuugal man. To yimɓe ngartana hoore mum nde Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Innal ladhina farraqu." Farraqu ɗo takthir, haa luga arabiya to a ɗo jannga ɗum, to ɓe tad'if wari ɗo, bi ma'ana, ni ɗo aya man maatini yimɓe ɗon bid'aaji ɗo ɗi accata wurtaago, deerɗiraaɓe. Bi ma'ana jotta jooɗiiɓe haa ɗo ƴame ɓe le, goɗɗo ƴam, jotta to wonno a fottanno ɓe ndottiijo ma ƴama ɗum mbi'a woodi yimɓe wiyete jama'a tablig, o ɗum ɓe bo ɗum nde ɓe mbangi. Ngam o maayi ɓe mbangayi wakkati man. Ɓaawo ɗo ɗon ɓe ngurti. An bo jotta ɗo a ɗon yewtana jama'atu tablig be tijjaniya, to balɗe njuuti lesdi man ndi wilaay, fakat non bid'a ngoɗka bo tammi wurtaago. Bana tablig wala no wangi ɗo, ngoɗka bo tammi wurtaago. To ɓe ngewti ma kam mbi'a ɗum kam wakkati minin kam min ɗonno duniya kam ɗum wala ɗon. To idan bid'aaji ka accata wurtaago. Ko waɗi? Ngam farraqu bi takthir. Huunde man ɗuuɗan, sampitaago man ɗo ɗuuɗan. Ngeɓon ngeɓon man ɗo kon ɗuuɗan. Deerɗiraaɓe, daraago woya dow babal ngal kam nana hurgata nyawu man. Oye deerɗiraaɓe, yimɓe cankitake, yimɓe cankitake. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam anndini ɓe, "Sataftariqu ummati ala thalathin wa madha? Wa sab'ina firqa." Ɓaawo man o wi, "Man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathiran." Wi'go yimɓe darake way on, yimɓe campitake, yimɓe campitake, haa jaahile'en woɓɓe mbi'a, mallum'en man ma ɓe narray. An be hoore ma a narray be hoore maaɗa. Yimɓe sunna ɗon narri hakkunde muuɗum'en. An be hoore ma woni a narray be hoore maaɗa. Ɓe woni ɓe narray. Goɗɗo sunna narra be buudeejo na? Wala no ka warra, deerɗiraaɓe. Goɗɗo on jaaɗo haa maako fukkititto. Noy narriranmi be maako? Wala no ɗum waɗira, deerɗiraaɓe. Jaaɗo haa maako fukkititto, jaaɗo haa maako nyalɗe 50 juulde wala, o ɗo mi narra be maako na? Ɓe sunna ɗo kawti hakkunde muuɗum'en, ɓe bid'aaji bo ɗo kawti hakkunde muuɗum. Tablig jingotiran be ko nandi e muuɗum. Bid'aaji naane ma bana annabo'en, diina aslinke haa ngoota woni tawhidi, ɓaawo man shari'aaji maɓɓe cendiri. Bid'aaji bo kala ɓe fuu hakkunde maɓɓe kam ɓe ɗo konnotiri, amma sunna kan woni konneejo hooreejo kam. Ɓe ngarata woni hakkunde maɓɓe kam ɓe kawta, kaɓen ma be sunna, to ɓe kaɓi be sunna, ɓe njaalake ɗum, wa hayhata. Sunna jaalataake, deerɗiraaɓe. Tampan kam. Marata bo jingooɓe. Amma jaale mutlaqan, ɗo kam nden kam, Ibnul Qayyim wi to a numi non kam, nden kam a faamay mo woni Jawmiraawo nden kam. A nasti nder konngol Allah ceniiɗo Suratul Fathi bi'angol, "Wa zanantum billahi zanna sawi." On ngikkani Allah ceniiɗo o waɗa fewre jaalo goonga. Ɗo waɗata, deerɗiraaɓe. Amma kadi haa Allah ceniiɗo waɗa ɗum ɗo dogginan alaamaaji rububiyya mum dow yimɓe. Iman ɗo haa maaji ɗo yimɓe woɓɓe feere tammi fergaago. Khulasa farraqu dinahum kam, fakat yimɓe cankititto, daraago woya dow maagol bo nafata. Ko woni an ɗaɓɓitiraaɗa an fardinkeejo juulɗo, haa ndariɗa man ɗo kam a ɗo huura be ragare hadisol man na ko annabiijo woni dow muuɗum be sahaabo'en bas. Ɗo woni ko ɗaɓɓitiraaɗa. E ɗum saɗay bo. Ko moodibbo mo tawi haa muuɗum ɗo, mbi'a mo huunde wayneere ɗo, kano annabiijo warri nde. Amma to yimɓe fito ngo ɗo, min kam kanko kaɓanmi tan haa mi darna hakkilo meeɗen, deerɗiraaɓe. Ko a janngay ɗo tawi haa moodibbo ɗo, taata ƴamru mo ne noy ɓe ngaɗrata huunde wayneere. Mbi'a mo noy annabiijo be sahaabo'en ngardi kaza. Ƴamol ɗo cangol na, deerɗiraaɓe? Goɗɗo maayi. Na mayrama na, huunde yurmde waɗi haa saare ma na. Njaha moodibbo fattude. Annabiijo ne mayrano ka noy waɗi? Ka catkana. O wi'a no annabiijo waɗi, to o fuɗɗi wi'go ma, amma mbi'a mo accu amma ma kam seɗɗa. Wi'am min kam ko ƴammaami noy annabiijo wurno be mayɗo. Ka catkana. Debbo suddoto. On anndi bid'aaji suddaaru daga an kam, enen kam mayde kam daga to nde hoɗi ɗo. Haa nyalɗe 40 maare je ɓe ngaɗani nde ɗo, bid'aaji gaɗete caka man ɗo illa wakkati feere ɓe lima ɗi haa dilla 80 e gelle, woɓɓe feere cikna 90. Ɗumani ɓe, o suddake, o ɗon suddito, mofte, dokke. Mi anndaa min kam jaayo je sudditorɗo bo je ɗume. Barka nde o maayi mi faamay. No mi tammi ɓe ɗon ngaɗa ɗum, min kam mi ƴam, mi tammi to debbo ɗon suddito ɗo, woodi kuuje ɓe njarata. Ni kada sey o barka nde goriiko maayi. Sey non kam mi yi'ay fayida man. Fuu ɗum bid'aaji non. O yiiwataako en, o sancataako en, o yahata be kosɗe meere, o jottaako nder caka, bid'aaji gal buttuli fuu. Idan farraqu dinahum wa kanu shi'an. Yimɓe cankita diina ka ɗo, yimɓe ngarta ngeɓon, ngeɓon, ngeɓon. Ko moye laara haa dari, amma an mo jangay, joga ƴamol gootol. Tawi haa goɗɗo ko ɗum ɗume ƴamata. To ɗum filu, sahabo'en filnooɓe, na an woni aran piloowo go. Abubakar pilɗo, Umar, Usman pilɗo. Ɓe fuu ɓe filooɓe. Noy annabiijo filiri? Annabiijo filayna. Annabiijo yeeso o nelena o pilɗo. Haa o heɓi innde Amin. Idan deerɗiraaɓe, ƴamol ngol maandegol. Amma to warti ɓaawo man en accan ɗo. Ɓaawo man, alayhi al-yawma wa ashabi, goɗɗo zamanu sanjake, acce sattingo diina non. Haa zamanu men ɗo kana ɗum waɗataako. Huunde ba ɗo kam zamanu maɓɓe no. Banni yimɓe mbiyata. Sattinooɓe diina, ɓe mbi'a yimɓe ngarta bana zaman annabiijo wayna. Sey o ɗaɓɓa wamnde bo o wa'o. Mba'oɗa mobylette malla bo mba'oɗa moota. Yiɗaɓe ɓe ɗo ɓe wolidego nan deerɗiraaɓe. Woodi biiɗo ma wa'aago wamnde ɗum sunna na? Ina da yimɓe ko nandi ba ɓe ɗo ngarta corɓo nder yimɓe, mallum'en bo longinta ɓe ɗi. Ko nandi e maɓɓe, goɗɗo wi'a hi, mimbar ɓe ngaɗata, goɗɗo wa'o hutba ɗo, annabi sallallahu alaihi wasallam, e gande ɗum leggal bana maagal. Iraada ɗo ɗo goɗɗo na, iraada ɓe ɗo ɗo ɓe jangay njaha jooɗo ndokka ɓe noppi muɗumen. To o nyawi, o nyawi, o hoo'i microbe ji haa o safti, o wara haa maaɗa, o daro, o wi'a yo bisimilla ɗen, tufam haa mi yamɗita. A pat a nyawɗo, galte goɗɗo nangata. Wona kuuɗe deerɗiraaɓe. Innal ladhina farraqu dinahum. Qira'a ɗiɗaɓa ɗo, faraqu dinahum. Allahu akbar. Qur'an, to qira'aji ɗiɗi ngari haa aya ngoota ɗo, qira'a ngoota yaha sanja ɗiɗaɓa, ɗiɗa hokka maana ɗiɗaɓa. Bi maana farraqu dinahum kam na ɓe ɗon nder diina ngoota. To ɓe ɗon nder maaka ɗo, ɓe peta ka. To ɓe peti ka ɗo, faraqu dinahum kadi, ɓe cendira be maaka kadi. Faami qira'aji man deerɗiraaɓe? Farraqu kam ɓe fetgo ka. On ɗon nder diina ngoota, on ɗo peta, on ɗo peta, on ɗo peta. To on peti ɗo, faraqu dinahum bo. Kanjum on cendiri be diina mon aslinki bo. To yimɓe bo mbila, min petan, min ɗo luttiri be diina asli an. Malla Jawmiraawo woni gooŋɗuɗo, malla onon woni fewooɓe, malla bo aksu man kadi. To on jaɓan non man. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shiya'an, ɓe laatake ɓe ngeɓon ngeɓon. Lasta minhum fi shay, annabiijo laataaki her maɓɓe ko seɗɗa. Idan, to Allah cenɗo wi mo a wonday be yimɓe sankitooɓe diina mum kam, deerɗiraaɓe, en ummatan, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Mi toɓɓa toɓɓere haa ɗo, ngam aya ɗo, deerɗiraaɓe, ɗum aya je tati haa Qur'an. Ngoota man saali keenya, nda ka ɗo ɗiɗaɓa, tataɓa bo, Allahu a'lam, balɗe njottinan njottinta haa suratu Rum to ka woni. Allah cenɗo wi sankitiɓɓe diina muɗum. Diina Allah kam ɗo hawtina malla ɗo sankiti asli muɗum? Ɗo hawti. Ɗume dalila men? Wa anna hadha sirati, diina ngoota, laawol darnugol. Ɓee ɗo bo ngari farraqu dinahum, ɓe cankita diina maɓɓe. Allah ceniiɗo wi ɓe cankiti diina maɓɓe. E to a wari a wi yimɓe ta cankite, lore dow laawol darnugol, ɓe mbi'a an woni cankitoowo yimɓe. Deerɗiraaɓe, na mbaggu man wayli fiire jamu on. Bi maana annabiijo diidi laawol gootol darnugol, bana keenya cappinooɗen. O wi ɗo woni laawol darnugol. Celi celi ɗi bo, kala goɗɗo ƴamɗo ƴamol en tammi jaabagol to mi woytay. Celi celi ɗo bo annabiijo wi kala celol fuu sheyɗanwol ɗo dari ton ewno yimɓe ngare ngare. Kamɓe woni yimɓe bid'aaji ɓe ko ɓe ewnoto yimɓe. Aya hannde haa bo wi sankitooɓe diinaaji muɗumen. Annabiijo an wala ko wondi be ma hakkunde ma be maɓɓe ko seɗɗa. Ni kam ɓe woni wonnooɓe diina, deerɗiraaɓe. To a wi bolwananɗo yimɓe ta cankito kam, annabiijo on fuɗɗirta tawon. Ngam kanko on waddi yimɓe kawta dow tawhiidi. To goɗɗo bo wari yaktake mo wi yimɓe acca bid'aaji, acca shirkuuji, njakto diina ngoota laaɓka, a wi kanyum woni cankitoowo, nden ka annabiijo bo a memi ɗum. Nden kam, gadduɗo bid'a kanyum woni cankitoowo yimɓe. Amma nde yimɓe ngiɗa non, bi'anɗo ɓe ta non ngone nder bid'a, yimɓe kanyum cankitoowo yimɓe. Ko waɗi, deerɗiraaɓe? Haa fattude mooɗon ɗo, ayne masalan, on ngala goɗɗo jama'atu tabligh, on pat on potan kalkal. On ɗon kawta juula juulurde mooɗon ngarton, wala muskila haa mooɗon. Ɓe taaro cak, ɓe looho gooto nder mooɗon. Yaha taaro nyalɗe tati warta, haɓɓa hoore muuɗum ni nder fattude. O fuu o laara on ngala diina fattude on fuu. Be moodibbo mooɗon fuu. O fuɗɗa ɗaɓɓitirgo yimɓe ɓe warta haa fattude man, to woodi tokkotooɓe mo dow ɗum maako, kamɓe ngoni ɓe diina. Moy sendi on? Onon cendina malla kanko sendi on? Na kanko wari waddi huunde nde walano caka mooɗon, o wi on mo wonay dow maare, maada? Wala diina. Idan yimɓe keɓta yimɓe bid'a, kamɓe woni sankitooɓe yimɓe. Biyanɗo yimɓe lutta dow no annabiijo woni kam, kanyum kam yiɗi ɓe lutta dow laawol gootol, ɓe ɗo kawti. To faamake non, to faamaaki bo ɓurata banni man. Innama amruhum ila Allah, fii maɓɓe haa Jawmiraawo, thumma yunabbi'uhum, Jawmiraawo ceniiɗo hiɓra ɓe, bima kanu, ɗum ko ɓe laatino, yaf'aluna, ɓe ɗon kuwa. Allah ceniiɗo atfi dow ɗon deerɗiraaɓe baabol mbarjaari. Man jaa bil hasanati, ko mo waddi bongal goota, falahu, woodani mo, ashru amthaliha, 10 yeru maagal. Wa man jaa bis sayyi'ati, on gadduɗo kallungal, fala yujza, o warjataake, illa mithlaha, koyna yeru maagal. Wa hum, no kamɓe huuɓe bongal be kallungal fuu, la yuzlamuna, ɓe toonyataake. Man jaa bil hasanati, aya ka ɓe midra aaje ɓuranɗe welgo. To ɓe ɗo ƴama sahaaboojo, aaje ɗe belɗe nder Qur'an o limti. Nder maaje o wi, "Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha." Aya mbelka joomum. Kuwa kuugal bongal gootal, Allah ceniiɗo warje noy? Wa kay, warje jeenayi, deerɗiraaɓe. Non haa wolirde kam, amma jeenayi mbarjeteɗa. To wondu a warjaama 10 kan a wartan 11, la, jeenayi ngarjeteɗa. Bi maana haa wolwugo ɗo non ɓe mbolirta ɗum, amma haa haqiiqa maajum, kuwa gootal ɓe cikkane jeenayi warta 10. Kuwa gootal ɓe cikkane jeenayi warta 10. Dow ni ɗum huwrata. Ɗo na enɗam Allah ceniiɗo, deerɗiraaɓe. En ɗon mbi'a Allah ceniiɗo ɗon mari laabi ɗiɗi huurugo ɓe takle. Adilaaku be mbooɗeenga. Ɗo baabuwol yimɓe, ngol yimɓe keɓrata aljanna ɗo, ɗum baabuwol mbooɗeenga, na baabuwol adilaaku. Falidhalika to goɗɗo ɗo huwa, ɗo waɗa do'a, Allah am huuram be mbooɗeenga ma, ta huuram be adilaaku maaɗa. Na maana man na o adiliijo, ngam to o huuri ma be adilaaku maako kam, kala huunde fuu to a huuwi gootel o yoɓe bo. Na kuuɗe man, nin non man waɗa njarta ma aljanna, no to warti gootel gootel ɓe joɓete kam. Faamake deerɗiraaɓe. Kuwa gootel o sowa jeenayi o takkane waɗa 10. Be man bo fuu a heɓata aljanna be kuuɗe man fahin. Hakke aljanna huunde sannde. Kanko on o saahi aljanna man, ɓaawo man kuuɗe maaɗa bo ɓaŋte nder saare aljanna. Amma deerɗiraaɓe, aya ɗo ko ngiɗɗen faamgo haa maaka ɗo, na kuugal ɗum ɗo sowe 10 non. Ɓe mbi pamarum kuugal to ngal jaɓaama ngal sowe 10 ɗo ɓaawoojum maagal. Amma ɓaawo 10 ɗo keerol walaa, deerɗiraaɓe. Juulde woore njuulonde, goɗɗo nde sowane ɗum 10. Goɗɗo feere nde haaɗa jeetati, goɗɗo feere jeenayi, goɗɗo feere jeego, nde ɗo jippo, nde ɗo jippo, haa goɗɗo feere gootel, gootel man non. Kuuje jur ngaray haa maare. Goɗɗo bo timmina nde, nde fuse dow hoore mum, nde naala ɗum. Mo 10 bo ɗo wa'o. Goɗɗo feere 15, goɗɗo 20, goɗɗo 50, goɗɗo 60, 70, 700, 7000, ila ma sha Allahu. Juulde bo nde woore non juulɗon kam. Haa baabuwol sowgo ɗo, fuɗɗam sowgo kam 10. Noy kempe sowgo woni? Wallahu yudaifu liman yasha. Allah ceniiɗo sowana mo yiɗi sowango, walaa keerol, wallahu wasi'un alim. Ɗo woni baabol man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Hakke wodgo aya man nder welgo maaka, deerɗiraaɓe, to a huuwi bongal a heɓan 10. Bi maana jeenayi keɓata hawta be gootel maaɗa 10. To a nufake bongal man non a huuwaay ngal bo keɓa gootel. Ɗo woni adilaaku, caahu meere, deerɗiraaɓe. Anniya ma, haɓɓi anniya a wari ɗaanaago jemma, a ummoto naafa qiyamul layli. A waaldi be anniya ka, a nasti lawi, a waɗi sunnaaji fuu deydey no ngaɗete, ɓaawo man a weetori. Yawmal qiyama njaha tawa jemmaare woore man ɗo windan ma mbarjaari a naafi nde. Deerɗiraaɓe, moy bana Allah ceniiɗo, deerɗiraaɓe? Walaa. Caahu, kempe caahu, deerɗiraaɓe. A huuwaay kuugal, anniya ma tan, Allah mi warjake ma be anniya ma. Ngam min mi anndi ko kaɓɓuɗa. A walaa, a ɗon yi'a marɓe jawdi ceniindi ɗon ngaɗa sadakaaji, mbi'a min bo to mi heɓi bana hadiisol waɗi, to mi heɓi jawdi bana wayne ɗo kam, min bo mi huuwan banni. Njaha yawmal qiyama bo tawa ban je maɓɓe man. Ɗo moy waɗante en banni? Koyna Jawmiraawo. E to a huuwi be huunde man bo ɗon bo keɓa 10 bana nasti wari. To a huuwaay bo, anniya man to tabiti, sababuuji keewi, a heɓaay waɗgo, Allah ceniiɗo hokke mbarjaari gootel. Ɗo ka wuttudu aya ɗo ka waalake. Wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Ngi'e aya ka, deerɗiraaɓe. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Aslan kam ma, moy foondu ma haa kuuwa bongal man? Na Allah man na? Bi maana, deerɗiraaɓe, ɓe mbi'o Jawmiraawo ceniiɗo ɗo, falidhalika haa hadiisol gongol la yawmal qiyama, goɗɗo feere wi'a, Allah ƴama mo, mi nastini aljanna be enɗam am na malla be kuuɗe ma? O wi'a be kuuɗe. Ɓaawo man terɗe maako cende dow kuuɗe maako, warta ragare man o dillan yiite. O salni jaɓo, wi'a be enɗam maaɗa Jawmiraawo. Bi maana aslan kuugal bongal ngal be hoore maagal, maana Allah ceniiɗo foonta ngal be innu, deerɗiraaɓe. To Allah foondaay goɗɗo huuwan ngal na? Ngam a tawan yimɓe ɓuran ɓe ma tiiɗgo, ɓuran ɓe waɗgo sababuuji, amma Allah foondataa ɓe. To bittaali, amma nde wari haa kallungal Allah ceniiɗo, man jaa bis sayyi'ati, Allah wi'aay falahu, o wi fala yujza illa mithlaha. Ngam ɗum nidduɗum. Allah ceniiɗo wi'aay mo falahu, wi fala yujza illa mithlaha. O warjataake sinaa yeru maagal. A huuwi kallungal gootal, Allah sowata, deerɗiraaɓe. Deerɗiraaɓe, haqiqatan to goɗɗo jooɗake numi aya ɗo, goɗɗo wi'anno aljanna kam fakat non. Ngam gootal fuu ɓe cowane jeenayi. Nden bo innu yaha yawmal qiyama talakaajo. Ko waɗi? Malla kuuɗe man mara riya, ɗe njaɓaaka no aslan ma, nden kadi a keɓata soweego? Ngam na coweteegal kam paame sey ɓaawo jaɓeego, deerɗiraaɓe. Bi maana to jaɓaaka kam na sowataaki fuu ma. Jaɓaaɗe go bo njaha yawmal qiyama nder maaje hakkeeji yimɓe, a toonyake o, a huɗi o, a nyo'i o, a fiino oo ɗo, a fullino oo ɗo, ɓe ɗon ngara koo'a har kuuɗe ma, ɓe ɗon koo'a, ɓe ɗon koo'a. Goɗɗo wi'a to non kam, na walaa ko goɗɗo hultora. Ɓe koo'a ɗe, gootel kuwannoɗa, ɓe cowane jeenayi. Na akotiiru ma man na ɗuɗɗum ndu marata. Laa deerɗiraaɓe, toonyanngeeji man na ɗuuɗɗi jamu. Nyalaade ɗo Allah anndi noy nyo'ata. Nyalaade Allah anndi noy zambotoɗa. Kuuɗe ma boɗɗe nyalaade ɗo ɗe poti ma, deerɗiraaɓe. Kadi ɗuuɗay. Goɗɗo kam daga juulde haa juulde, ɓaawo cakayel man ɗo woodi gongal na? Na walaa. Cakayel man ɗo ka fuu kadi bo je fusgo ko huwano go. To haqiqa kam non ɗum woni. To izan, sayyi'a ɗo to goɗɗo huwi ngal, Allah Ceniiɗo windana mo gootal. Amma ngi'e kayeefi. Enɗam ngoɗɗam woni gaɗa man. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amthaliha, mbooɗeenga maako go wari haa sayyi'a bo. To o nufake kallungal man, o acci ngam Allah. Paame tongorde boliiɗe. O nufake kallungal, amma o acci ngam ngal Allah. Allah Ceniiɗo wi'a mbindane mo boongal. Laabi boɗɗi ngari, boongal ɗo heɓore laabi tati. Kuwa boongal man, nufoɗa boongal man, nufoɗa kallungal, acca ɗum bo boongal non fahin. Sey gootel ɗo tan woni ko Allah Ceniiɗo nangirte. A nufake kallungal a huwi? Faamake? Amma haa nder tagarere mbolwanmi ɗo, to a nufake kallungal a acci ngam ngal Allah. To a accay ngam Allah, sababuuji fuu a waɗi a timmini, Allah on waddi hoddiroore faddi ma kam ɗo kam, Allah windan ngal gootal, deerɗiraaɓe. A wurtake jemma, a taaskake, daga naange a laari saare goɗɗo, a laari gal ndiwrata, a waɗi kuuje fuu, a timmini, a wari a wa'ake mahol, a nasti saare, a maɓɓiti suudu, a maɓɓiti coffre-fort, a limi, ɓe mbooki ma, a ɗo doggi, ceede cankitake, a wujjay. Ceede kam a wurtodaki be muuɗum, na a hoo'ay huunde goɗɗo. To wonno ɓe nangi ma yaasi bo, walaa huunde ɓe tawata ma, woodi ko koyɗa na walaa. Amma ɓe mbindani a gujjo. Ngam sababuuji pat a waɗi, Allah Ceniiɗo wari sali. Goɗɗo nufake nyaaman riba, haɓɓi ɗum. Wayne ɗo mi yaha maako, mi jaɓa boro 100, hokka mi boro, mi yoɓa mo 110. O ewnake ɓe ngewtidi, o ummake, o fali palanɗe maako, o ɗon yaha ɗo anniya ka ɗo haɓɓi kas. O yehi haa on man, o yottake. On man wari, wi mo haa mi waddoya ceede. Ɗo babal moodiɓɓo feere lurata. Lori suudu go do'ori ton maayi bo. O ɗo jooɗi ne, wayne maayi de an. Hal o windante kiita nyaamɗo riba na, malla o windane o acci ngal? Jotta kam o wi, a'a, huunde nde a giɗo no hulnori, gilɗo a waddere ma loraaki. Innu kam acci. Hal Allah Ceniiɗo windanan mo mbooɗeenga, o acci ɗum na, malla wi'a mo yo, ngam min on waddi faddoode am. Ni ka an ka anniya ma kam caatuka, konnguɗi ɗiɗi moodiɓɓe ɗumani, sahihu man nde o huway ɗum ko mbiyeten Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala nangirta mo dow man. Ɗo woni khulasa baabol kalluɗe be boɗɗe ɗe ko cappiɗen, fala yujza illa mithlaha. Ɓaawo man Jawmiraawo Ceniiɗo wolwi wi, wala hum la yuzlamun. Onon jeyaaɓe, taata kule, Allah Ceniiɗo toonyataako on. La yuzlamuna, ɓe toonyataake. Ɓaawo man, malla bo ummoɗen haa ɗon, deerɗiraaɓe. Fassiren nde tafsiru karfeeje non. Qul, wi'ɓe ya Muhammad, innani no min hadani rabbi, jawmam handiti yam, ila siratin, haa ɗatal, mustaqimin, ɓoocingal woni diina Silaama. Kangal ɗon saalino, wa anna hadha sirati mustaqiman. Allah Ceniiɗo handiti yam min annabiijo oo ɗo haa laawol ɓoocingol. Laawol ɓoocingol ngol ɗo woni diinan diina. Qiyaman, diina ɓoocika, diinan diina qiyaman ɓoocika, millata Ibrahima, kanka woni diina annabi Ibrahima. Hanifan, annabi Ibrahima bo miiriɗo acci diina fuu. Wa ma kana minal mushrikina, sey Silaama tan o jogi. O wonay bo nder hawtanooɓe Allah Ceniiɗo. Aya ka ɗo ko woni haa maaka, khulasa maaka kam, deerɗiraaɓe, ka ɗo lori dow wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ɗum kanka lori haa ɗo, amma Allah Ceniiɗo wi annabiijo wangirana ka yimɓe be boliiɗe. O ɗon dow laawol Allah Ceniiɗo ɓoocingol diinan qiyaman malla bo qayyiman, qira'aji ɗiɗi fuu yahan, deerɗiraaɓe. To ɓe mbi qiyaman ɗo woodi maana sawato les qiyaman. Qiyaman ɗo ka ɗo mari gikkuuji. Diina Silaama ɗo mari gikkuuji, deerɗiraaɓe. To baabuwol gongol yimɓe tampiri haa muuɗum, deerɗiraaɓe. Gikkuuji meeɗen tampi jamu. Baabuwol gikku ɗo be haaje sey loroɗen ko moye fuu loro haa hoore mum laara yaakeeji gikku mum, deerɗiraaɓe. Ɗum baabuwol ngol Annabiijo sallallahu alaihi wasallam ɓaŋti do'a haa muuɗum. Allahumma hdini li ahsanil akhlaq, la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anni sayyi'aha, la yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Annabiijo wi, en anndi, kanko on Allah Ceniiɗo wi mo, wa innaka la ala khuluqin azim. A ɗon dow gikku manngu. Kanko marɗo gikku ngu Allah ceniiɗo maŋti, debbo maako mo wondi saare ɓuranɗo anndugo mo Aisha wi'ata, nde ɓe ƴami mo, no woni gikku annabiijo? O wi, "Kana khuluquhu al-Qur'an." Gikku maako bana Qur'an wa'i. To a jannguɗo Qur'an kam, a anndi no gikku annabiijo wa'i. Kanko on waɗi do'a ka ɗo. Allah am handitam har gikkuuji booɗɗi. Walaa kanditoowo har gikku mbonngu koyna anta, sey an. Waylitin, accinam, hisnam gikkuuji kalluɗi. Walaa kisnoowo gikku kalluɗi bo sey an Jawmiraawo. Do'a ka ɗo, deerɗiraaɓe, ka be haaje ko njooɗen ka, ngam gikkuuji men ɗon jippo jam. Yimɓe leesti haa baabol gikkuuji ɗo jamum, deerɗiraaɓe. Ko moye anndi hoore mum no wa'i. Bi maana warti baabol gikku, ko moye fuu kabda numa woodi gikku ɗo, to nyande on ndoflotiriri tawa walaa gikku, walaa, deerɗiraaɓe. To misali, ɗum huunde marande haaje nde yeeɗitini haa ummaatoore. Darja ɓuranka mawnugo nder saare aljanna, ɗo ƴamol nyande goɗɗo ƴamno, waato mi siganake goɗɗo nder aljanna, annabiijo, mi sanganake goɗɗo babal ɓaŋtingal nder aljanna, ɗume? Liman ahsana khuluqahu. Wo'ingo gikku, deerɗiraaɓe, huunde naa ɗum huunde hoynde. Huunde sannde hoynde, na'am. Ko waɗi nde hoynde? Ngam Allah ceniiɗo umri nde, ko umri bo fuu koyɗum. Nde sannde bo ngam zamanu man ɗo wallititta dow maajum. Amma deerɗiraaɓe, to goɗɗo wi'ma mbo'ina gikku ma fuu ɗo, ma'ana man sey njaaɓa hakkeeji ma kam. To ɓe ngaɗi ma fuu a ripostan kam, gikku mbonku a heɓata. Goɗɗi kam sey laatoɗa go'o kam, laato haa goɗɗum ka a paho. Sey laatoɗa a bumɗo haa goɗɗi bo. Hakkilo bo kolla a bilkiijo seɗɗa. Wakkati man ɗo, a heɓan caalina goɗɗi hakkunde ma be yimɓe. Amma to an bo a wi'a be hakkilo ma timmitingo ɗo, ba zamanu mo en ngonɗen ɗo, a tullan mo ngonda. Ngam ko moye fuu nyibbete non. To nyibbiɗo ma fuu a hoocan hakke maaɗa ɗo, a wartan an ɓe mbi'a hakkiloojo. Amma haa ɗo deerɗiraaɓe, baabol man ngol meeɗay wolwaneego, ngol fe'iri non, yimɓe anndaa ɗume woni tonngorde wongo gikku ɗum mata on. Wayne wooɗa gikkuujo, yimɓe mbi'a fuu o ɗo wondi be muuɗum. Masha Allah, gikku maako mbonngu kanko kam. To ɓe potti o saanan ɓe, o ɗo ferti be maɓɓe, to ɓe ewnake mo o yalɗiran. Wooɗa gikkuujo, ay o ɗo wondi be yimɓe na. Ɗo woni wongo gikku haa meeɗen deerɗiraaɓe. Mi tammi en ɓuray banni du. Yimɓe gedde, min walaa ko yaali am be jaroowo mbal, be njeenoowo buuɗaaje, ɓe fuu ka, an kam fuu non. Lawturu man o ɗo hawti ndu yaha non, o ɗo woni wooɗa gikkuujo haa meeɗen. Naa banni salaf en paamruno wooɗa gikkuujo. Sufyanu Thawri nde ɓe ngari ɓe maŋti goɗɗo haa baŋnge maako, o wi o naafikiijo. O wi wona yimɓe fattude maɓɓe fuu ɗo kawti maŋta mo, o wi o naafikiijo. Kanjum waɗi fattude maɓɓe maŋtata mo. Ko waɗi? O wi to wondo o wi'anno ɓe ko Allah ceniiɗo umri, o haɗa ɓe ko Allah ceniiɗo haɗi, ɓe nganyan mo. Bas. Idan, wongo gikku deerɗiraaɓe, ɗume woni umroore Allah ceniiɗo, ɗume woni haade maako. Ngona haa umroore, totta bo haa haade. Wakkati man gikku ma latto bo ɗum. Bas, ɗo woni qiyam kam. Qayyiman bo ɓootiika. To ɗo haa lunga arabiya deerɗiraaɓe, haa ishtiqaq ɓe wi'ata ɗum. Qayyiman naa huunde ɓoociinde na deerɗiraaɓe? Huunde ɓoociinde ɗo, gikkuwol bo bongol bo ɓooci ɗum non. Waato, qira'aaji man ngara njaabotira. Diinan qayyiman be diinan qiyaman. Diinan qiyaman marka qiyamji nder muuɗum, gikkuuji booɗɗi ɗo, nder maaka man bo, laawol maaka bo ɗo darni non. Idan marɗo wongo gikku a tawan laawol maako darnugol. A tawata lunguwol lunguwol. Falidalika goɗɗo feere nder balndi Arab en, ɓe mbi to a ɗo wari a ɗo jukko dow goɗɗo, a dow soobaajo ma, a wi mi ƴoyri wayne. Ɓe mbi haqiqa kam kanko ƴoyru ma. Ngam galiban ɓe mbiyata a ƴoyri ɗumen ɗo fuu ɓe paakitini non. Moodibbo feere wi, haa sharhugo boliiɗe man, o wi naa ɗo woni asli mas'ala. Ko woni asli mas'ala kam, goɗɗo mo o wi'ata ƴoyri ɗo, kanyum huuri mo be wongo gikku. Kanko bo o hoyi ɗum bilkiijo. Paame babal ɗo. Kuura wongo hakkilo, ɓe takkane bilkaare. Bas. Idan diinan qiyaman millata Ibrahim, diina annabi Ibrahima hanifan, Allah ceniiɗo maŋti mo deerɗiraaɓe. Allah ceniiɗo ɓaari diina ma, diina ka ngonɗen dow muuɗum ɗo, ɗum diina Silaama. Diina Silaama bo annabo'en fuu kamɓe ngaddi ka. Cakitiiɗo be maaka laaɓka ɓoocodiika woni annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam. Allah ceniiɗo wi hanifan, o miiliiɗo diina kam ko kayfu walaa ka o wondi to luuti Silaama man. Allah ceniiɗo maŋti mo ɓe wi'go o laataaki nder mushriki'en. Ɓaawo man Allah ceniiɗo wi annabiijo man, qul, wi ɓe ya Muhammad, inna salati, juulde am, wa nusuki, kirseteeɗum am, wa mahyaya, ngeendam am fuu, wa mamati, e maayde am, lillahi rabbil alamin. Aaya ɗo ɓe mbi mooɓi diina Silaama cak, walaa ko lutti haa maaka. Juulde ma ba Allah ceniiɗo umri juulda. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Ko haa pakande haa juulde ma ɓesduɗa, annabiijo waɗay ni ɗo kam, ɗum nafataa ma, deerɗiraaɓe. Wa nusuki, kirseteenga maaɗa. Noy? Ngam ɓee ɗo haa suurawol ngol ɗo man ɗo, on ngi'i ɓe no ɓe kirseteeɗi maɓɓe no ɓe ngaɗata be muuɗum. Goɗɗi kirsataake, goɗɗi mba'ataake, goɗɗi noy, worɓe nyaaman ɗume, rewɓe nyaamataa ɗume. Jawmiraawo Ceniiɗo wi'i, an Muhammad ka wi' ɓe, juulde am be kirseteeɗo am fuu, wa mahyaya ma, ɗo ɗum zikrul ammi ba'dal khas. Ngam salati wa nusuki ɗo nastan nder mahyaya. Wa mahyaya, ngeendam am fuu, izan ngeendam fuu tongoro be no Allah Ceniiɗo yiɗi, deerɗiraaɓe. Walaa pakande palata haa ngeendam ma ɗo, babal man kam umroore Allah Ceniiɗo walaa, haade maako walaa, walaa, deerɗiraaɓe. Bi maana falande ni a fali babal man ɗo, noy Allah wi'i haa maagal walaa, walaa haa ngeendam men. Ngeendam juulɗo kam ɗam fuu maajam ɗam ɗo feɗotiri be umroore Allah Ceniiɗo, malla bo babal man be haade maako. Wa mahyaya, ngeendam am, wa mamati, maayde am. To, nda maayde ɗo, ɗo mara haaje pintire, deerɗiraaɓe. Maayde innu ɗo, noy goɗɗo maayrata deydey no Allah Ceniiɗo yiɗi? Huunde ɗaɓɓititeende jawmu, deerɗiraaɓe. Wurtoraago duniya be kalimatu tawhid, huunde woonde. Wurto ɗala wasiya muuɗum, huunde woonde. Wurto jaafotirɗo be yimɓe ɓe toonyino, huunde woonde. Wasso ɓaawo maaygo muuɗum, taa ngaɗe bid'aaji wayneeji wayneeji, huunde woonde. Maaya man ɓe uwa ɗum deydey no sunna uurete, huunde woonde. Ɗiɗo man fuu ɗo, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam kam aaya man sangi ɗum. Mahyaya wa mamati. Ngeendam am be maayde am fuu lillahi non. Izan, enen bo en kaɓo, bi maana taa goɗɗo, deerɗiraaɓe, ni non wi'a to mi maayi ɓe ngaɗane ko ɓe ngaɗi. A wi'a goɗɗo sunna. To a wari maaygo, a anndi yimɓe fattude mooɗon ko woni e ɗum. Ɓe njooɗoto ko ɓe anndi mo. Ngaɗa wasiya, ko moye jooɗi mayyiti am ɓaawo maaygo, en kiitotira yawmal qiyama. Khalas. Ko moye to timmini dilla cukle muuɗum. Joonde man walaa ko nde nafete, nde hokkataa ma mbarjaari. A ɗon nder gabriire maaɗa. To a kisɗo, a kisɗo. To a hisaay ko joonde maɓɓe nafete, ko hina zunubaaji ɓe ɓesdanta. Sababu maaɗa laato ɓe paggito zunubaaji. Goɗɗo waɗa wasiya mum, mamati man ɗo laato maayde maaɗa man nde fuu maare nde laato lillahi rabbil alamin. Ɗo wuttudu. Wuttudu dabru ɓe mbi, mamati ɗo, to yonki ma rufan bo rufa ngam Allah. Taa rufa ngam meere kam. A maayi kam, amma ko warma, man qutila duna malihi fa huwa shahid. Goɗɗo wari wi ma sey jaɓe ceede. A tawi zamanu wonnake, a hokkataa mo ɗe, o ware. To o hoo'an ɗe, to o doggan ɓaawo man, a shahid. Nassi hadisewol wi. Idan mamati lillah. A maayru bana Allah Ceniiɗo umri. Konu ngu Silaama waɗi be tongorɗe muuɗum, a yehi ton ngam diina daro, ɓe mbari ma, mamati lillah. Idan ɗo amsilaaji garanɗi man, Rabbil alamina, jawmu tageefooji. La sharika lah. Allah Ceniiɗo walaa kawtiɗiraawo, deerɗiraaɓe. Non mbiyeten kam, haa wolwugo kam. Amma taa warta ragare man bana Qurayshinko, illa sharikan tamliku wa ma malak. A walaa kawtiɗiraawo, to ɓe ɗon ɗuufo suudu Kaaba, ɓe mbi Allah ma walaa kawtiɗiraawo, sey kawtiɗiraawo mo marɗa be ko mari fuu. Allah walaa kawtiɗiraawo, Allah walaa kawtiɗiraawo, a waawataa yaago jahaangal sey to a ƴami buudeejo. E noy innde maako kanko bo? Kawtiɗiraawo Allah haa jahaale maaɗa du. Allah Ceniiɗo walaa kawtiɗiraawo, walaa kawtiɗiraawo, a waawataa ngurtoɗaa luumo sey to a ŋati gaadal waynewal. Allah Ceniiɗo walaa kawtiɗiraawo, walaa kawtiɗiraawo sey to a woggi gaadal haa junngo maaɗa. Allah Ceniiɗo walaa kawtiɗiraawo, walaa kawtiɗiraawo, a waawataa waɗugo dammugal saare maaɗa sey to ɓe ndokki ma. Kayfa la sharika lahu? La sharika lahu kam non man, amma na ba Qurayshinko, illa sharikan tamlikuhu, an be buude bo fuu an mari Allah am. Ɗum baabol man, kamɓe bo mbi Laata be Uzza be Hubal fuu Allah mari. An bo non man, ɗum dayotiray. To idan la sharika lahu ɗo goɗɗo daro, la sharika lahu non, deerɗiraaɓe. Goɗɗo huuwa ngeendam muuɗum ɗo hokkita ɗam haa Allah Ceniiɗo. Ko waɗi lesteten, deerɗiraaɓe? Feɗotirde be Jawmiraawo, warta sey ɓaawo goɗɗo tokkoɗa ndey. Allah Ceniiɗo walaa haaje audience. Audience ngoota Allah Ceniiɗo hokki en. Tokka ɓaawo Nulaaɗo maako, bas. Ɓaawo man ka luttuɗo kam fuu to tokkake Nulaaɗo tokkoɗa ɓaawo mum, nden ka naa kañum tokkiɗa. Annaboojo on tokkiɗa. Moodibbo piti pata mum fuu ɗo o yaakto annabiijo. To o yaaktake annabiijo, naa kanko njaaktiɗa, an bo annabiijo on njaaktiɗa. Idan, la sharika lah, Allah Ceniiɗo walaa kawtiɗiraawo. Wa bidhalika umirtu. Annabiijo kam ɗo faamna en be ko Allah Ceniiɗo wi mo o yottini bo. Salatu maako, nusuk maako, mahyaya maako, ngeendam maako, pat Allah Ceniiɗo. Allah Ceniiɗo walaa kawtiɗiraawo, nayi ɗo pat o hokkiti ɗi Allah Ceniiɗo. Ɓaawo man o wi, "Wa bidhalika umirtu." Min annabiijo ɗo umrami. To an bo a julɗo kam, ɗo umraɗa. To naa a julɗo bo, ɗo bo baabol gonngol kadi. Wa bidhalika umirtu. Kamɓe bo haa to ɓe mbi'anno yo, labbi maɓɓe umri ɓe, ɓe acca Bahira, be Sa'iba, be Wasila, annabiijo min bo nda. Salati, be nusuki, be mahyaya wa mamati. Mi anndaa to on ɗo paamana Qur'an. Bahira, Sa'iba, Wasila, be Ham nanay. Salati, nusuki, mahyaya, mamati. Amma je am kam, lillahi rabbil, la sharika lah, wa bidhalika umirtu, wa ana awwalul muslimin. Min woni aran julɗo haa ummaatoore am. Naa kanko woni aran julɗo dow lesdi, la. Amma suufa dunko'en kam non mbi'ata. Ay annabi Adama ma, sinaa ngam maako na tagataake, ɓe mbi'ata. Almuhim, baabol man jasngol, wakkati walaa. Wa ana awwalul muslimin, min woni arano juulɗo haa ummaatoore am, nonnon man ba zahiri aaya man wa'i. Qul a ghayra Allahi, yeli ka tanaa Allah ceniiɗo, abghi rabban, onon rewooɓe tanaa Allah ceniiɗo. Yeli ka on ɗo ɗaɓɓita min bo, tanaa Allah ceniiɗo mi jogito ɗum Jawmiraawo na? Wa huwa rabbu kulli shay, Allah ceniiɗo man kanko woni jawmu kala huunde fuu. Wala taksibu kullu nafsin illa alayha, nafsu fuu faggitittaako zunuba ko wonaa dow hoore muuɗum. Wala taziru waziratun, biknoowo fuu bikle muuɗum koɗata, wala taziru, nafsu fuu eftataa, wala taziru waziratun, biknoowo fuu eftataa wizra ukhra, bikle nafsu ngoɗngu. Zunuba ma ɗo, zunuba ma, a rontaako zunuba yonki goɗɗo feere. Amma en tammi loraago. Summa ila rabbikum, her Jawmiraawo, marji'ukum, lororde mooɗon, fa yunabbi'ukum, o hiɓra on, bima kuntum fihi, ɗum ko laatinoɗon her muuɗum, takhtalifuna, on ɗon luura. Allah ceniiɗo wi mo o wi'a ɓe, onon kam, on ngiɗaa ɗowanaago Allah ceniiɗo, on ɗon ɗaɓɓitirammi, mi ɗaɓɓita tanaa Allah ceniiɗo na? Alhaali bo walaa huunde gaa'e Allah ceniiɗo, ngam to a sottini Allah ceniiɗo kam, ko lutti kam fuu, wa huwa rabbu kulli shay. Na walaa no mi rewra tanaa maako. Nde ɗum kanko zaati maako, feere maako ɗo, to wurtake mo bo fuu, luttuɗum fuu kanko mari, min kam kanko ndemanmi feere maako. To, e to wonɗo soynde tokkaago on ɗo, ɗo ɓilli on, mi sali wondugo be mon ɗo, yahanay on. Ɗo bo, wala taksibu kullu nafsin illa alayha. Onon ma zunuba mon dow hoore mon tammi hoɗgo. E to min bo mi erɗo bo, bana mbi'oton ɗo, mi on bana min bo na zunuba am dow hoore am. Wala taziru waziratun, nafsu fuu eftataa teddeenga zunuba wizra ukhra. Amma gaɗɗo bid'a kam, kanyum kam non man. Bal ma ɓe ɗon no mbi'a, Jawmiraawo ceniiɗo wi, wala yahmilanna khatayahum. Wal nahmil khatayakum. Yowwa. Ni ɓe mbi'anno kamɓe on to ɓe dow, yimɓe dow halakuye, ɓe mbi'a taa kule, ngare. Mi hooci, yimɓe ɗon jotta fuu fiyooɓe dammana kule, mbi'a Allah to huunde man nde yaran yiite min mi hooci ka. O anndaa yiite. Nge duniya ɗo volcan saati gadduɗa mo, darnuɗa mbi'a mo ndaa nge mana, o fasitan. Sakkoran be yiite lahira, duuɓi ujine kaza haa nge wooji, duuɓi kaza haa nge ɗumani, nge ɗon ranwa, duuɓi ni, duuɓi ni bo nge ɗon wooja, 1000 bo nge ɗon wuja, ɓaawo man bo 1000 bo nge ɗon ɓalwa, yiite ɓaleeje no wa'i? Walaa neɗɗo yiigo yiite ɓaleeje no wa'i. Nge ɗo kange Allah ceniiɗo haltirta yimɓe, ɓe taa yimɓe ɓado nge. Kange man mbi'a goɗɗo waɗ ko ka watta fuu min mi hooci ka. To ɗum halakuye ɗon mi, ko ɗum halakuye ɓe ngoni dow man bo minin kam min maayan dow non man non. Nani yimɓe feere men mbiyata ɗum? Bi maana ko ɗum halakuye bo min maaya, min njaha yiite man, min nasta yiite man be maɓɓe. Ɗo juulɗo wiyata banni, deerɗiraaɓe, enen daayiiɓe dey. Ngam Qurayshinko'en mbiyay banni. Lore Qur'an ɗo cak daare ɓe mbi'ay Allah minin yiite ma ɗo min njaha. Amma enen haa ummaatoore men ɗo, bar nder lesdi men ɗo, yimɓe ɗon wi'ɓe banni. To yimɓe man yiite ɓe njahata, minin kam min njahda be maɓɓe, min nasta nder yiite man, min kuɓɓa, min ɓalwa kurum, ni o wiyata. To ɗo yimɓe faamɓe Allah, deerɗiraaɓe, na yimɓe faamay lahira man. Idan, wala taziru waziratun wizra ukhra ɗo, to nafsu man laatake ɗumeejum, deerɗiraaɓe, to laatake nafsu man ɗo, na kangu laati sababu haa bikle nafsu nguya. Amma to laatake a erni goɗɗo kam, ɗo kam a rondoto zunuba maaɗa ɓaawo maaygo, dongal maaɗa man ngal taɓete lahira, kanko o rondo dongal maako, dongal maaɗa bo taɓe. Ustantaa mo bo ko seeɗa bana hadiisol waddi. Ɓaawo man, summa ila rabbikum marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Ragare aaya man o wi, wa huwa alladhi, kanko Jawmiraawo, ja'alakum, waɗi on, khala'ifa al-ardi, on luutinaaɓe nder lesdi ndi ɗo. Luutinaaɗon bo ngam mbuɗnon umrooje maako, ndaytoɗon kaale maako. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. O ɓaŋti yoga mon dow yoga darajaaji. Darajaaji ɓe potataa haa duniya, deerɗiraaɓe, bana kooli maɓɓe potaay fa. Allah ceniiɗo waɗi ɗum non man, deerɗiraaɓe. Amma o wi, liyabluwakum. Ngam o jarribo on fima atakum, o telkina o, o riskina o. O waɗa o jannguɗo, o waɗa o ɗo jaahiliijo. O waɗa o booɗɗo, o waɗa o ɗo tagdi mum yottaaki. O waɗa o ɓaleejo, o waɗa o ɗo bayo, o waɗa o ɗo boɗeejo. O waɗay ɗum ɗon ngam haa ɓe paarno yoga maɓɓe dow yoga. Abadan, Allah waɗay ɗum ngam ɗo, deerɗiraaɓe. Ngam to a wi haa ɓe paarno ɗo kam, nden kam Allah ceniiɗo waɗi huunde ngam yimɓe ngeddira nde. Allah ceniiɗo bo ta huunde ngam yimɓe ngeddira. Innama o waɗa ɗo woodi hikma ngoɗka o mari haaje be man, to on totta hikma man, ukkoɗon nder geddal kadi. Allah ceniiɗo waɗi yoga men ɓuri yoga men haa darajaaji ɗo, liyabluwakum, ngam o jarri on fima atakum, har ko o hokki on. O talakaajo, an bo a woodi. Allah waɗi ɗum ɗo, na man an ka a woodi daraja haa Allah. Kanjum waɗi Allah ceniiɗo hokku ma. La, ngam o jarribe. Hala a yettan mo dow ko o hokku ma. Ngi'a mo o hokkay ɗum bo, kanyum bo ɗum jarrabuya mum na, malla a yi'an an kam, bana Qaruna wi, "Innama utituhu ala ilmin." Min anndal am waawugo sooda sotta, wakkati ɗuuɓe mbatata, mi fe'ata kuuje, ko nanndi e mum, kanjum mo paggorimi jawdi man. To yimɓe men bo ɗon mbi'a banni, bal haa jotta en ɗon mari yimɓe nder men, to a wi ɓe, "Hokkam le ko Allah hokku ma." O laare ni, to o haɓdi o hokke boorowol, to o salake bo o salo. Nder maako man ɗo o wi'a yo, nde Allah hokkata yaale o hokke. Woɓɓe maɓɓe kulan wolwugo ngol, amma woɓɓe wolwi ngol, min nani ngol. Nde Allah hokkata kam o hokke le an bo, e mo hokkata, deerɗiraaɓe. Ko o wi nafsu maako kam, min hokki hoore am. Ngam to an hokki hoore ma kana, woɓɓe ɓe na ɓurete sembe an. Wala en ɓe yimɓe ngiyata haa luumo ɗo, to sembe heɓanno an kam ɓe jaɓtete jawdi maaɗa. Ɓe njoolete ɓe nyalla yaago. To ɓe keɓaay. Naa ɗum sembe hokkata jawdi. Naa ɗum dabare bo. Ngam woɓɓe ɗo kam ngooda, amma ta yewtidi be maɓɓe tawa hakkilo kam seeɓngo ɓe mari. Amma o walaa jawdi. Falidhalika sha'ir wi, to wondo riskuuji ɗon no cendire dow hakkilo, dabbaaji kam kalkino. Dabba bo na dabba na hakkilo walaa. Amma be man na nga ɗon nyaama nga yara. Idan risku ɗum naa ɗum huunde nde ɓii Adama wi'ata kanyum on faggitani ɗum hoore mum. Jawmiraawo sawoto ɗum. Amma ngam Allah jarribe. Ko moye fu Allah ɓurdi ɗum hawtudu man ɗo ngam yi'a noy ngaɗata be jarrabuye maaɗa. Jahiliijo, jahilaare maaɗa man ɗo Allah ceniiɗo jarribe be jannguɗo. A ƴamoyan na a ƴamataa. An jannguɗo to ɓe ƴami ma a jaaboto na a jaabataako, a fewan na a fewataa, a wi'an ɓe no diina man wa'i na a sanjan. An jawmu ceede, zakka maaɗa, sadaka maaɗa. Almuhim ko moye fu jarribaaɗo haa baabol muuɗum. Ɓaawo man Allah ceniiɗo maɓɓi suurawol ngol ɗo deerɗiraaɓe be hakkaltol, be bo seyɗugo ɗiɗi fu. Inna rabbaka, no jawma, sari'ul iqab, o yaawa yangadaajo. Wa innahu, no kanko bo, la ghafurun, o ɗuuɗa jaafaakiijo, rahimun, o ɗuuɗa kinnaakiijo. Wona koyɗum faamaago deerɗiraaɓe. Qur'aanu banni yaarata. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Hiɓru jeyaaɓe am, min woni ɗuuɗa jaafaakiijo, kinnaakiijo, amma naa non tan. Wa anna adhabi huwa al-adhabu. To tata goɗɗo laarda yitere, Allah yaafoto, yaafoto, wa'ito kaale. La ɗiɗi fu, ɗi ngardan. Ghafiri dhanbi wa qabili tawbi shadidil iqab. Bileeji ɗiɗi ɗo taa ɗi ceddira haa ngeendam maaɗa. Amma haa ɗo ko timmitinirten, Allah ceniiɗo wi, "Inna rabbaka sari'ul iqab." Hal non man na? Hal o yaawa yangititgo na malla yangada maako kam neeɓɗum? Ƴamol kam laaɓata on, jawaabu kam ragare warata. Hal Allah ceniiɗo ɗo to goɗɗo waɗi huunde o yangitani, o yaawa o yangitana? Ngam aya ka wi, "Inna rabbaka sari'ul iqab." O yaawa jangitikkiijo. Non na malla naa non? Hadisol bo wari, "Inna Allaha la yumli lizzalimi hatta idha akhadhahu lam yuflit." Aya je ngari nder Qur'an, "Innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan." Ɗo bo na o sesiɗini, amma haa ɗo bo o wi sari'ul iqab. Ƴamol kam faamake na? O wi o yaawa o yangitan be jawɗum, haa to bo o wi o sesiɗina ɓe, o lanjina ɓe. To annabiijo bo wi en yo Allah munyanan toonyoowo zaman o ɗon toonyo. O ɗon muftana mo, to nyande nangi mo ni, nangande man o teetataako. Ɗo bo na sari'ul iqabi waɗay? No en ngiɗi to o toonyake ni Allah tayto mo no ngam haa yaada be aya? Ƴamol ka faamake na deerɗiraaɓe? Idan jawaabu maagol, en ɗon ndeena janngo haa gaddananɗo en. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa.